naimaglagit din. Tanay tugot ko amin a credentials ko iti panag-apply ko iti trabaho. Sapay ko mata makastrega kadagos iti trabaho. Sapay ko mata na amo tigas at kanyak dito syudad. Laura? Ada na nga huwag kanyak. Kasi kung mata makaamamo kanyak dito syudad. Ni Rosano, paspasak ti na makilaukak ka lang iti tao tapos saan ako na makita. Mabitlay, saan na kumalikita? Rosano, ipatamtimak, pag-aasim. Tiyak naman na makita ka rin ti syudad. Kulak itay no kaing ingas mo lang. No apay anang kita tapaylaan. Nailot ti lubong ka na ta. Kadata. Nagpatinggan ti amin kadata, Rosano. Amom ka din o apay nga ta dito yung syudad. Dito ti karigatan na desisyon ko. Inibturak ti mayadayo ka ni tatang. Ano mabalin? Diyak kumakayat ti mayadayo kan ko na. Naulpit kayo. Pagragsakan nyo ti panagkaradap ko iti rigat. Lading itak. No namuwak la kumaantakos. Saan mo akabangla na supyatan ni Mamang Morosano? Sapay lang ko ma. Taday tuyen ti maudi pa nagkurus ti dalanta. Kaya't ko panunutam akaing ingas mula ang tinakitam. Kan nakasaritam iti da ito'y agundaway. Masakit pa lang tinakam ni Laura kanyak. Nang runakat dinagdagan pa yung damamak ni Daddy. Imbay dito syudad. Tapno makigasang kasap ng biro kiti trabaho. Gaputa na ipaidam kinkwana ti gundaway. Patgak tikid daw ni Laura. Ipaay ko tinananay away-awaya na. Kat sapel ako ma. Ta makasarak to iti kay mudingan na. Mabalin na iti ito yung gundaway. Nakadano na ni syudad ni Laura. May kawak iti kawan ti anak ko, iti danak. Dandani sa anak na nakaturog iti rabi, anang pampanunot kin ko ana. Diyos ko, tarabayam ko mati anak ko. Yator ni Flores. Agturong dito'y kalapaw. Anyang tati masapol na. Alipio, lemba gabigat mo. Saan ka kadipay na uma amang ririribok kanyak? Nakasaysaya at makisar-sarita king Alipio. Awanan tinas ka na pagsaritaan tayo ator ni Flores. Pagulimikam ko man, tibiyag ko. Pasensya kayo na itala makasangputak, mami. Dagi jayang ngamin kabarkadak. Di mawas ni dadim. Ijay kanubalay yung tinagturugam. Kasta unay ngamin ti bartak ko di rabi. Imawag ni Rosano itay bigat. Saan mo kano asinong batan ti panangawag na ka? Ni siya asyak ti inawagan na. Bigatan itay makariingak. Dinamag na kanino saan na ka naturog dito eh. Saan na dinamag? Apagbiit laang ti panagsarita mi. Makaturturog ka no. Oray siyak, mami. Madipay lang tiriknak. Ituloy ko ti maturog. Madamdaman tong ti panagsarita tayo. Ijay ton opisina ti pagsaritaan ta. Rumwara ko. Naladawa ka nakastrap dito yung opisina, Rosano. Uray ta mo mati accountant tar aramidan na. Mapagtalkam ti accountant, mama. Binilin ko na yung bagsak may pimanawak. Katanya, ada ka din napinta sa damag? Nakapagsarita kami iti broker. Kumita tayo iti lote ang mapalin tayo pagpatakderan iti hotel. Adan sumagmamano a hotel iti Kabisera. Nasaya at kumano dito'y San Cristobal ti pakay patakderan ti hotel. Pagsaritaan tayo ito na ita abanag, inton makasubliag dita. Agawid akton dita inton Rabino bigat. Ket ti boss iti group of companies, nakasaritam ka din? Saan, mama? Saan mo ta makasurot ti broker? Agsubli ka rin itabo inton bigat. Ngam agsarita kami pa, sakbay nga agawid ak dita. Sige. Naawan matla ang tinapatigarantam dita. Agawid ka.
Sinarak ko ni Alipio nga mawan na saya at nagbanagan ti panagsarita mi. Ngam pinabainan nakti loko. Nagawa na ng modo, ay nga Alipio. Nakakurkurapay, sa napanagkalpay laang. Yan mo na nga ta, kat ring-ring manen. Iti panggap ko amanggatang iti dagan. Bayamon, at danto panawan, ang mapilitan matlaang ni Alipio inton agbaligi dagiti plano. Nakitam ka di ni Laura? Diyak nakita, ang mga nurimwar ang nagsapol manen iti pagtrabahuan na. Uray anya ti aramitin na. Saan to ang makastrep iti pagtrabahuan na? Nukunak apagkaradapag kitirigat, aramidat. Ngam no manugot iti kayat ko ang mapasamak. Sana na masapol ng agtrabaho. Talaga na asam kapailang iti babae, abalayan. Saan ka mababalaw? Napintas ka na po daw ni Laura. Ket aramidik amin nakabala. Tapno agtinag kanya, abalayan. Sapay ko ma, tamaawat ak iti nagaplayak. Kan, nakasarang ak adagos iti pagkasiraak. Ay, anong saklaan iti kaadumi iti kwarto? Duat estudyante. Agtrabaho mat iti pabrika ti daduma. Ay, kumusta nga ta ni Auntie Wilma? Ada telepono iti pagkasiraak. Agkayadak mat iti long distance. Suratak langan. Ay, tabagat pa'y gayam iti pagkasira ti numero ti telepono. Tabarang kayat ni Auntie Wilma nga iso ti umawag kanya. Ni tatak pa'y laang ti umuna surata. Awanan pa inte dyan na kay? Nagtinuluan da ka nga ta, iti da dyan Laura. Ipungot-pungot ko da dyan babae na makitak. Saan ko nakita ni Laura? Nilang Alipio, tinadanon ko. Pagsasawak. Kunam lang asino. Bayamon, siya kung di makamuking kwa na. Wen gayam, anya ti kun na ni Leonarda asan ka nagawi di jabalayda. Ay, anya ko matima ko nana. Amo na mat anabarte kak. Saan ama ito rin kaong tanday chay. Ngem sana nasayat da ita. Narikat to agabuso ka. Agbaliw ka kuman dadan asawam. Di nagtupay bagbagaan ni mami, da kay tukit di. Natural ta anak ka. Okat ni Rosano. Uri day chay. Awan bibiyang na kanyak, takasano. Saan ka napatagkan kwa na? Si kalaang tagpampanuno titi kasta. Kasta ka dilatan aginggang at anak yo. Jak kayat ti aganak dad. Dayta tinalawag. Iliwan mi kin Leonarda amaadaan kami kumaadago si Apo. Kastagit din ti ibagbagam. Uy kaya, awagak ni Maureen. Ang mga nagpauyo dahil siya no kulitan nga awagak. Anday ta, nagringan di cellphone na. Hello, Rosano? Kunak na sana kung ngawakan. Mailiw ka matla kanya? Agawid ako di tayong rabi. Nalpasan ti gagarak di Manila. Nakita kayo kabigin ni Laura? Ni Laura? Oh, kasano ko magagkita kami? Napan ka no ni Daddy di balayda kat awan ni Laura. Amom na niya ti ginagarak di Manila. Agawid ak pa yan. Nasayaan mo kasta? Sige, nadya lang kipagak. Bye. Namula ko man ni Maureen na nagkita kami ka ni Laura. Saan nga presado ni Laura ang makisakita kanya? Nakasaritam gaya man ni Rosano, Maureen. Imawag itay matmaturog ka. Agawid ka nun. Naiba ka naman dito kanyak. Oh, nakasarita ni Daddy? Numay panggap iti panang pabain kini Alipio kenkwana. Nagsarita kami. Ngamunjak pa'y naibaga tinagsaritaan mi kini Rosano. Wen kaya, saan miya nagsaritaan kini Rosano ti rinantanay di Manila? Isaat kayat ko akasarita man ni Daddy. Ang mga noadaan muna alote apagpatakderan iti hotel. Hotel? Juan,
dakkel a hotel. Ket kayat ko, adito'y San Cristobal a mapatakder ti hotel. No ijay ko mapagpatakderan iti planta ti pakapatakderan ti hotel. Adayunay. Masapol nga asidag iti sentro a balayan. Sikat inasitga, tada ito iti trabaho. Adala ko dada na balay. Ano ti balay, iti asidag na. Kumita ka iti sabali. Daytay nalawlawa. Amok, daytay ko nam akadaanan na balay. Saan amabalin amarakrak a pagpatakdaran iti hotel, tamasapol ama preserba ti sigod alangana. Amok dayda. Kumita kiti nalawlawa amabalin na pagpatakderan iti hotel. Awan gaya mabalayan, kaano asumangpad ni Rosana? At danto, nintun bigat. Lasta ka di. O sige abalayan. Day tapay lang kipagsalitaan ta. Tatang, mailiwak unayan kada kayo. Nagsurat akon. Ngam, amangan no sanyo pa'y anaawat. Naimbag tada telepono dito'y pagkasiraak. Lupas ko ngamin nga nyawi dagiti rinagpat ko agarami. Kat kumusta kan? Maragsakan ang mamang ipadhamag kada kayo, tatang. Nakastrek adagos iti pagtrabahuak. Kat nagsaya aton ngay. Awan pa'y makalawas mo dita Manila. Nakastrek ka na dagos. An-anusak pa'y lang ti trabahok, tatang. Ang mga napag-isulaang nga usarat ti swildok. Agbayad akmat nga miniti kasera. Masayat kumano dito iti nakastrek kami iti trabaho. Ngam, naulpit dagiti babak nang dita, tatang. Kasla tenggal da ti biyag ti tao. Nagananos ka. Uwan, tatang. Barang adan tumatlang long awan ti biyag tayo. Kat ni Wilma, saan mo ka di pa yan nakasarita? Nagsurat aklaan kan kwa na. Awan pagbayad ko iti long distance. Naimbag to lang no makaurnuak iti gatang ko iti cellphone. Wala, agsingsingpat ka nga ron, anak ko. Agananad ka kanayon. Da kayo kumatiad-ad nga aganad, tatang. No umay na kayo riribukan dagijay abak nang. Saan yo idan natutupan? O sige, tatang. Ang mga nudakkel una yan ti bayadak. Hello, Rosano. Daddy, kaya't kayo kumakasarita. Sa tino kaditayan nyo. Kasla mapugtuak no anya ti kahit mo ngay baga. Sige, urayan nak tumayak dito opisina. Sakpay ngay mayak nito eh. Nalagip ni mama, no adda nasarakan nyo ang pagpatakdaran iti hotel. Adda ka didita ni abalayan? Awan, Daddy. Datayo lang tagsarita. Sige, umayakon. Nakapalas ka matgaya, Maureen. Apagiso, agkuyog talaan nga narumar. Inakdumano ni dya opisina. Sana ko may di opisina, mami. Ada sa bani ang papanak. Kaduam ka di manan, nagiti barkada. Saan? Siyak lang. Napatagda ito eh. Lading itak, jak mabalin niya ibaga kada kayo. Napatag sa unay dayta. Sige, saan ako na makibiyang pay. Awad gayang, ni dadim nga ta. Jak ka mo, ano sa dino mo tinapanan na? Sige, mami. Agrobatak. Agsak ka na kakanyak, Laura. Nung apay adi ka pala ang bukaw. Tapno agtal na ti panunot ko. Addan nakita ka na lawa, lote ang mabalin na pagpatakderan iti hotel. Nabayagan na bakanti dayjay. Kaya't siya asawan, sigod nga danay patakder iti dayja alote. Adda, ng nagkarutan. Medyo aday was iti sentro, ti San Cristobal. May panggap ka di dayta, iti pagpatakdaran iti hotel. Mama, naimbag tayo may kayo. Madanog kagaya mabalayan. Dinamag ka itay kini Maureen. Inawagan nag ni Rosano isong imayak. San kayong mata nagkuyog kini Maureen? Ada ka no napataga na panan na. Saan ako na nagsaludsod pa? Narigat no makibiyangak. Ituloy tayo ti pagsarsaritaan tayo itay, Daddy. Nasurok ka nun ado alawas nga aday jay Manila ni Laura.
ana pa nagsapol iti pag-applyan na iti trabaho. Isumat na iti pa nagpamanila ni Rosano. Kung nagtumat, nagtulag na ngagsarak iti Manila. Takiti ako ng pain. Siya kagpaiso ni Alipio. Ha? Siya ti aman ni Lora. Mawag ni Lora iti long distance. Itimbaga na ang nagsurat kanya. Sige. Nagyaman na. Techay, nakasangputan di tala kay Alipio. Kartero di kinasarita na. Tinmanawan. Mauring. Naimbagdadakan. Napanggayam ni Maureen iti Manila kat nagsarak da ni Rosano. Anya. Di ka nagulbod. Naamwa kiti karubayo ti ipapan ni Lora iti Manila. Apag asuma di aldaw ay papan ti asawa iti Manila. Nagsarak da lakit di. Imawag iti long distance ni Lora. Katawan ti na ibaga na kanyak no nagkita da iti asawa Maurin. Napan ni Manila. Tap nagbirok iti trabaho na. Ulbod ka laklakayan. Maurin, saan ka tutupan? Sana dakas ti anak ko. Kat naawanan ti sabali nga ibagan. Sumri ka ko niti balay ko. Saan ka kuman nga giskandalo? Kapabain karagiti karo pa mi. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Dandaniak na dong pariti day diatrak. Ang mga nunataya ko na dong parang nagtachay. Tiyawanan pa ini Alipio. Subliak na ako man pagsasawa ka. Makalwat ka matrosano. Numamaklaan mo sa dino ti pagdagdagaw sanday chay Alora. Rauta ka pagsasawan. Nakaro ti gurak iti day chay ababai. Awan tinaypaga ni Lora ang nagkita rakin ni Rosano iti Manila. Ang mga nunayra na laeng agpadada ang nagluwas iti syudad iti dayjay nga aldaw. Masaag man kit iti surat ni Lora. Kutin kung masango ka subalitan, tamagag no nagkita rakin ni Rosano. Kin ka, tatang. Kasangsangpit ko kailangan iti Manila. Gamay niwag unayan ka na kayo. Maragsakan ang amang ipadamag, anak adanonak dito'y Manila si sa salulat. Nagaplayak adagos iti pagtrabahwak. Katsapay la ko man, tanapintas tigasat ko. Agan-anad kayo kumaakanayon. Saan kayo ang makisubsubang? Pagluwak mo tan. Kasladya ko ng kabailan nga ituloy ang asahan ti surat ni Lora. Bukas tangal alayo kung titurog ko. Makarik na ka man titiliday. Narigat yag may sa. Iti kayang tibagbagayo dati. Masansan ang malabasak na ito eh. Nalamang nagpaiso. Dayo labas si Titi Sindro. Sana bale, mabalinan da ito'y abalayan. Nakasaritam ka di matlaang takin kukwa iti da ito'y no ilako da. Saan bay? Ngamdamag ko alako ka no daytoy. Daytala ang tanangina. Uray kasano ti kinangina na. Danunan tayo. Nasaysaya at makasarita tayo. Tabarang matawaran tayo. Agdamag tayo ti asidag akabalbalayan. Iyati pagtangan takin kukwa iti daytoy. Inton maminsan laangan. Mabisinak. Hintayo pa agmerienda. Sige. Mapan tayo ti restaurant. Tayo ti pangituluyan tayo ngagsarita. Daddy, orenton bigatan ti panagkuyog tayo ngagsubli dito eh. Masurong na kiti day chay Rosana. Saan na sumbatan ti awag ko?
Intun ko ni persak ko na dyan cellphone. Agaluwat ka kanya, Rosano. Diyak mapalawas na ito yung anadok talak. Maureen, pasensya ka nung na sumbatan ti awag mo itay. Kadwak na mamakin dadi dito restaurant. Inalilaw na, Rosano. Nagkita kayo gayam kini Laura di Manila. Saan ka di? Maureen, Kagap-gapo kaya yan ta. Namo kiti ka aruba da nga da di Manila da di ababay. Agpano ka man kanya, Rosano. Imbalayam ka din, di sigo da kayan ayat mo? Naimbag ta nagpakadan ni Abalayan. Kan saan na anang ti panagsubangyo kini Maureen iti telepono. Agsarita tapay laeng, sakbay pa andaran ti kotse. Pudno ka di, tiatap ni Maureen ang nagtulag kayo kini Laura ngagkita iti Manila. sana po nurata mama. Pinabasol nak ni Maureen ngayon kabalay ko ni Laura iti syudad. Kat, pudno ka di dayta, ha? Agawit tayo mama. Damagan yun to ka ni Maureen noon niya tinagsaritaan da ka ni Tata Alipio. Apay alikliklikam apagsaritaan ta dayta, ha? Nagkita kayo kadi kini Laura. Saan mama? Agalwat ka, Rosano. Oh, mama. Awan pagparadaan nagtagsangpet a customer. Pumanaw tayo nito eh. Ijay tun balay ti pagsaritaan tayo. Nauyong ni Maureen, iso ama ka mo ka. Saan naroon pa nga mamuanda nagkita kami di Manila? Nakatar-traffic na din. Nung muna ta nagkrigat ni makalugan iti taksi. Amang ano rabiin to manan na makasangbatak iti kaserak. Nadala ko mamasaraka kapag kaseraan iti asilig ti pagtrabaho. Mayat ko ma. Ay, kumusta nga tan ni tatang? Naawat namat nga tan ti surat ko kankwana. Na makaurnungag lang ko may iti igatang ko iti cellphone. Tapno nalaklakak ang makasarita ni tatang. Ay, ay ito'y tirigat na dito'y syudad. Taawan am-amok. Mamati ka kumakanyak Maureen. Saan kami ang nagtulag ka ni Laura nagkita di Manila? Sikamat lang tinagkuna. Ang naamuam ka nagiti ka aruba ang nagsapol iti pagtrabaho na. Nakasaritang pa ni Tata Alipio. Agalawat ka lang kanya, ngagululbod ka, Rosano. Mapanag nakaklarang ti atap kung ang kabalay mo di Manila. Makaamu ka. Nalabas mo't dahil nga atap mo. Awan ka po nang aramidak dahil ta. Kuidaw ka kanya, kunak manen. Saan ka bumdang amang sarak iti day di abapay na maduktalak ti kinapod mo? Imata yon. Paguli mo kam kuman. Isakit mo lata day di ababay, ha? Saan ko nga isaksakit? Ngam numabalin. Pagtalnaam ko man tinakam mo. Di mo kadikayat tinauli makabiyag. Basol mo amin dagito ang mapaspasamak, Rosano. Pinasakitan na kiti gusto. Pakawanan nak. Anya ti kayat mong aramidak. Ay, ibatan nakman! Saan nakarakupan? Kayat ko amarik nam ti bara ti pamatag ko. Ano? Amang ano aginaw ka man? Samardan ka! Diyak ka agsiko ko naklangarudan? Nung agsiko ga, paragrin ko. Inulit mo man ang imbaga ta. Di ka kadi agkintayag. Oray siya kagintayagak amakangag iti dayta. Numaaddaan kayo iti anak. Naragragsak ti panagdinayo. Manok sawak launay tad. Diyak kaya tiyag sangit. Ngam diyak matirun ti panagarubos tilwak. Si kamod lang timang paspasakit titiriknam. Nakaadayon ni Laura. Nadaras lang madugtalan no adar aramiden ti asawam. Ngamin, adayo unay ti Manila apang danunan na kinilot. Talaga saanin na matuloy ti panakapatakder ti planta. Nasayaat launay no kasta. Ang dator ni Flores ken Mrs. Salva. Saan daklat nga inggan. Angam, kaspatigman ni Laura iti surat na kanyak. Saan ko ida atutupan. Orean nyamat kit didar aramiden da. Saan danto ang magkatang tidaga.
Kasano nga ron dahil Rosano? Nanginaunay ti pangilakwan da kindaga. Kinsan gay masigurado ala ko. Napintas ko mapagpatakdiran iti hotel na dyan. Ngayon saan da talaga nga ila ko? Mangkita tayo iti sa bali. Subliyak to nagiyagasawa barang agbalo iti panunod ta. Wenno saan, ti balasang da nga gadadal iti kolehiyo ti allokoyen. Awan dagas na padasan tayo. Agsubli ka din, iupisit. Kahit kukumang agsarita ta may panggap ka na kayo, kinimaw rin. Sige daddy. Maban tayo iti restaurant anapanan tayo di Kalman. Unak man nulako day kay adaga. Kasla sigurado ni abalayan. Marigat ti gumatang iti daga mama. Ket, di mo ibaga maupay kan. Sublian to kano ni daddy akasarita dagiti agasawa. No madilat ha. Mangkita tayo iti sa bali. Apay gayam nga itakalaang diti opisina. Nabayagan kami iti restaurant mama. Nagsaritaan mi ti may papan kada kami kani Maureen. Agyaman ka, takalmado ang makisarsarita ti katugangam. Awan dagas nga aramidak mama. Idin kadeng kong ikasar ni Maureen. Si bubukal tinakam ko anangawat. Anda kami tinikaringag kagasat. Sapay kuma, tanampudno ka kadagiti iba't bagat. Ket ipanagnak mo da ita, ken ni Maureen. At dasan mo anay bagay di mayak nagsarita ta, Alipio. Awan kaya man ni Loredi. Katitiday ding aldaw damat ni Rosano y Manila. Awan na talaga tinagdumaan yung kinimaw rin, Atty. Flores. Agama kayo talaga. Anya ti kahit mo asawan, karkaritin nak. Da kayo timang karkarit kanya. Nakurapayak lang. Anya ko matikaway ko? Malaksid iti kalintigak ngagyan. Oh, Saan ko man napanunot ni Lura ti Madayon no saan nyo ngay naramat kinapilig yun. Tapno saan na makastrak iti kumpanya ang nag-applyan na ini. nasakit sa dinakam mo. Ken, kap-kap ni kam, ti papabasol mo. Attorney, may kari ni Lura iti nag-applyan na opposition iti dayjay kumpanya. Kasay-saya atin, aday jay tinapasama na nailik-lik kada kayo. Alipio! Sana palimad kini Rosano ti panggapyo iti balasang ko. Ah, Katanya nga tatimakuna na ni Maureen. talaga ako marit ka. Nudyak na pampanunutan na may sak nga abogado ang mga nadisnugan. Naawat konti mo na asweldok. Oray tawan sa rekwinton bigat. Ang ipaw itak iti para kiti tatang. Ang bayan ang paygayam iti pagkasiraak. Iti diya awag ko kani tatang babaen iti long distance. Ay, nagrigat ti biyag gito'y syudad. Magatang amin. Ngam, sakpay la ko ma. Taim-inot tumat lang nga makailiw-liwag. Among gaya, ang takin ko kwa iti daga. Diya ka mo, no nakasarita ni Atty. Flores nga balayan ko. Ngam no ka ba alam nga ipamuspusan? Nasaya at launay. Sige nga Ruden. Bye. Talaga kaya man di pa'y kabisado nga ramatan ti cellphone niya. Sino di kinasarita yung ti telepono? May isang amiga ka negosyante matlaan. Muna ka no ti akin ko kwa iti daga ang nakita iti ni Daddy mapagpatakdaran iti hotel. Mama, napinta sa tamag. Wow, ha? Nila ang mami tinakitam. Saan kan nagpauyo Maureen? At na nakita kala ko adaga. Nalawlawa pa ikiti. Kunak man nasubyan ang kasarita ni Daddy ti akin ko kwa iti nakita na matadaga. Kan adamat kinasarita itay ni mami. Uwan ngagpaiso, Rosano. Ngamnula ko pa'y day adaga. Gatangan tayo lata. Sige, sumarag ka ko niti kwartong ta, Rosano. Agdi ko sakmat biyet. Sige, rumarak matinton madamdama, nagawis na kiti kabarkadak. Okay. Pabusuyam lata ti asawam, tapno saan kayo magsubang? Sige mama, ina ko nagdikos. Kasto'y kadilatan ni Maureen. Kasano ang may kanak iti gundaway amang iparik na iti parang ipatag ko kenkwana. Idin to tanapat patagmet kenkwana rin iti barkada na.
Taypaya nakaragragsak ti uni dagiti alutiit. Adan sakit ti dumteng nga sa ngaili. Kilat ang naggagatel ti nakulab ko. Andang nga ta sumangpot ta surat. Amangan no di pa inaawat ni Laura ti sukbalit ko iti day di surat na. Malagip ko ti panagsinong bat mimanan geniator ni Flores. Uray kayat ko ti agtepel. Ang magumada. Sandak to ang maparukma. Malaksi di tinagtakderan ti balay mi abinangon mi iti asawag. Ti bangkag kantalon iti asibig ti turod ti mabalin laeng nga ipatawid ko iti anak ko. Nakasaysayang launay, panyero. Napaluspusak kitin da yan, Lora. No dantugon daway ko. Saraga kaya Manila. Kataramida kami na pamuspusan tapno malukoy ko kati kabalay ko. Awisin ka kumangag sangot ang aginom. Nganteng-ngante rabi. Sige, panyero. Bye. Nay, itay kakadipay, Maureen. Dad, adda si makiti ulo kiti nangag ko ngayon bagayo iti kasarsar ito yo. Ha? Isang putyo na siya alora dito balay kat. Sige, dadaanak ti lupa na. Maureen, nabartag ka. Kadwam man ngaminan dagiti barkadam. Waapaya dito iti simbang badam. Apay dad, pawilan da ko na sumangpet dito balay. Saan nga iti dayta? Nga baddan na sawam. Urayada na sawak dad, awan ti agbaliw. Saan ka na matubngar pa'y? Uray siyak nga, ma'am, di na ko ni perpirit. Saan nyo ayaw awan ti pagsasaritaan dad? Padpada kayo kini Rosano. Pagmamauyungan nyo ni Laura? Anya dad, ti daya babay ha, dad? Ha? Saan nakabugkawan, Maureen? Awan ti magipatpatay kanya. Nabartag ka. Di mo amuti bagbagam. Patpatgan ka. Kinpatpatgan na ka ni Rosano. Inkasarlag ni Rosano ngam san na kayayatan. Mawatan nyo ka di day tadad. Sanak ngayayatan ni Rosano. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ganda ni gaya man tang ati rabi. Tsak matan maalat iti turugak. Kalpasan ti panakalukag ko itay. Ay, malagip ko lakit din natatang. Lumakayan ti amak. Itata nakaturpo sa kon. Saan ko man nga agtalon pa. Barang maawat nanto ninton bigat timpaw ito kan kwa na. Ay, ikaligata kon ti makaturog. Itay pa nga awagak ni Maureen. Di mo't sumungsungbat. Agriring mo't ti cellphone na. Nakikuyog na tamanan ka nagiti barkada na. Kat nabartekan. Anya pa'y lang aramidam dito'y salas, Rosano. Ha? Tangan terabi eh. Awan gaya. Simmangpet ka din ni Maureen. Saan pa'y mama? Awagak ngam sa anak matasungsungbatan. Kadwa naman nga tan nagiti barkada na. Basol mo da ito'y, Rosano. Apay babalawantak mama. Baybay amlatan ni Maureen kadagiti aramidan na. Saan mo nga iparparik na ti kinapatagnagan ka? Amang ano imyan iti balayda. Sige mama, inak maturugan. Sakbay asumura ka kiti opisina. Mapanak to pa nga umuna iti balayda. Nga ni Tirabi, di makasangbat ni Maureen na balayan. Nabartag, katinapanak. Anya tinagsubangan nyo, abalayan. Di mo ibaga, nagbabartakan na ka.
Nanggag na tinagsaritaan may kinipanyero Romualdo asa pulag ni Lora di Manila. Kat manugot, ikabalay ko. Dahil takot ngami. Kastao na ipungtot na. Awawagan ni Rosano iti rabi. Sana kahit ni Maureen tinangsong bat iti asawa na. Anya lang atan, ti kungkuna ni Rosano. Anda ni tidalan na. Tanda ni siguron makadanon di tabalayo. Kinita kita ni Maureen iti kwarto na. San ang nakatanggap tiri daw? Kat narnekan pa lang iti turog na. Apay nga da kay ti abay ko. Ti amo, natulog ka kiti kwarto. Ay ko, nagsakit ti ulo ko. Matpaturog ko kailangan tayo sumrekak. Nagsakit ti ulo. Maulawak. Kumpet ka kanyak, tatulungan ka bumangon. Itimplahan ka ti kapem, tapno mabang-aran ka. Naglailo ka numat. Napudno ka kadimat lang, kadagiter aramidam. Apay nga may napagduado anak. Kunak nung tanak ng oreng asawatan. Ay, diyan kami maliklikan dagiti barkada. Saan pa ereta ti pagsaritaan ta? Apaman ang makapamigat ta. Sumrek ako niti opisina. Madamdama pa ya bumangonak. Agmamurayak laan, Rosano. Arako, panak man kiti. Kasarita ka kumaitay, Rosano. Nakapanaw ka maten. Nagsublimat lang ni Maureen iti kwarto na. Intuloy na siguro tinaturog dati. Ngam naragsak mat kabayatan ti panangan ni. May panggap ka di kada kami ti kaya ti apagsaritaan tayo. Saan ka makibiyang iti parikot yung agasawa? May panggap iti daga pagpatakdiran nyo iti hotel di pagsaritaan ta. Nagsaritaan yung samutan ka ni mama. Nga daam muna at tumulong nga makisarita iti kinkukwa iti dadyadaga tamno ilako na. Nasaan no kasta? Awan nga raw din problema. Adu pa tinapatag nga si Kasuwen, sakbay amarugyan ti hotel. Agsarita kami to pa iti broker. Nung at bukudan nyo lang na patakdiran ti hotel. Nagtulagan mi iti broker. Adakkel a hotel ti mapatakder. Ngam no kabalan milakit di ka ni mama. Nanya ti pangandang ti broker, di so? Da kayo lang ti makaikadang iti dayta, Rosano. Awan mo't ni Leonarda, ay stay abalayan. Umayak tulangan ni Ibalayo. At dapay papanak. Nabarte ka kasi mangput iti balay, mami. Sapay lang nang kutinagan ni Laura. Diyak pa'y nakapungtot. Nagawid ka kumangamin dito'y balay. Kan apay adi mo inawagan ni Rosano, tapno sukunan na ka. Diyak lang lagi punday ta. Tanaragsak kami kadagiti kabarkadak. Nasaya at matanagawid at nanaduktalak ti panggap ni daddy. Nalawa ti kamanilaan. Nariga ta masapulan ni dadim. Naimpak, tamuna kay naiayon ni Rosano. Kabalan na maglayang ti manglailo kanya. Siyempre, asawa na ka. Mapan kayo ka din iti opisina yo. Intuloy ko tinaturog iti balay ngam. Kahit ko man ti agit ta. Rumwara ka. Ngam sa anak ama pa niti opisina. Makipagkita kiti may nga amiga ka. Amakam mo iti akin ko ka iti daga apanggap mi apagpatakdaran iti hotel. Kasta ka di ba? Talaga ama tuloyin? Baknang kayon sa launa yan, mami. No agtultuloy iti panakikapun mi iti group of companies apagtatrabahuan ti broker. Adupay tinapimpintas a plano. Kalpasan na nakapagpauitak iti kwarta para kada kayo tata. Nagawid ak matlaang dito pagkasiraak. Awan ka di, tisirit mo itangal daw, anak. Day off ko itangal daw tatang. Ngam sa anak anapan nagpasyar tagin ilo ta. Itad ko laangan akada kayo. Amangan no, ad-ada ka sa pulang ti kwarta, anak. Akin, imawag ka manen. Dakkel ti bayadan, imbis mga urnungam langan. Inton makaurno ngak iti igatang ko iti cellphone ko tatang. Makaino takton. Uray tamok ti numero ni Bisi nga karo ba tayo? Kat gabotay mawag ka, at daman damagin ka. Nagkita kayo kadi kini Rosano.
Uwan, tatang. Nagkita kami. Hindi may dito ni Maureen. Kataman na nga dakan dito Manila. Inatap na ang nagtulagan yung kinirusan. Di nagsara. Sana po na day tatang. Nairanra na lang nga nagkita kami. Nagpakpakaasi ak ni Rosano asaan ako na singaan pay. Amok, ang masaktan ka lang nung may panagip ni Rosan. Sige tatang. Kasta pa'y nga ron. Agan-anad kayo kumakanayon. Kastay kayam tinapasamak. Imadayo ak langarunan. Riripukan dak pailaan. Apay asandak apagulimakan. Kasano na maamuan ni Maureen ang nagkita kami ka ni Rosano. Numabalin la ko mga awan pulos pakaamuan na kanyak. Ni Ate Will magayam. Apay ngawan subalit na itisurat to kankwana. Imbagak ti numero dito'y pagkasiraak amabalin na pangawagan kanyak. Makumikom nga ta. Nakasarita ka nun ti amiga, takin ko ka iti daga, akayat ko agatangan a pagpatakderan iti hotel. Ngum kuyugan na tayon to kano. Kadwa tayo matlaang ni abalayan. Dakkel nga rin kinamnama amagatang tayo da adaga mama. Huwag gayam. Nakasaritak ti broker. No kayat tayo kano. Kan kabaalan tayo lakit di. Bukudan tayo nga gastusan ti panakapatakder ti hotel. Masapul a mainaig tayo iti group of companies tapno mairanod tayo kadagiti plano da a proyekto dito'y Pilipinas. Babalin ka numatlat ta. Dakkel unay ti puunan ti mapatakder a hotel. Amang ano saan ta kabailan Rosano. Maureen, adan ti anak ko iti adayo. Apayasaan nyo pala ngayon gan. Ambisyosa ni Laura nga anak yo. Kat amang ano tutupan na ni Daddy. Saan nga bibisin ti anak ko? Adda delikadesa na. Mas pasagidan na ka di, si kaalakay? Saan ka nga agbalin na bastos? Awan panggip ko amang pasagit kin ka. Hanggang no na pasagidan ka. Hustan! Di mo dagdagan, ha? Magaluwad kayo. Magaluwad ka si kaalakay. Ipulong ka kadadani kin mami. Sikati may amang riribog, Maureen. Babak nang kayo. At kabalan niyong imamag ti kalintigan mi anak ko ramay. Mabuisit aklakan ka si kaalakay. Nagadto nga ibagbagam. Ngam, ha? Diyak kaya ti paabak ka na kayo. Laglagi pa niyo na ita. Nagdardarasan na pimana. Ay, dakil sa unay ti problema na iti a babae. Saan da nga taan naragsak iti panagtinada nga agasap? Agburburik pala ti darak iti dayja alakay, mami. Mas pasagidan nakit din. Imparupa nakit din nga adda delikadesa ka daw ni Laura. Naturad ni Alipio. Agalwad ka ni Daddy. Ipulong ko lakit eh. Uray paltugan ng dayja alakay. Maureen! Maureen, saan mo kumang isagmak ni daddy? May isang abogado. Manaytayaw. Kat, isakit mo dagiti agama? Rosano, siya kun ti makamo iti asawa. Da kami kan ni Maureen ti rumbang sarita mama. Di ta kayo manlangan? Dayjay, ad-addat ti pungtot ni Maureen. Inlibag na tirita. Kunak nga na siya kun ti makaamukan ko ana. Amok akayat nakaliklikan. Diyak pa'y nakasarita, may papaniti paragbisyo na. Amang ano agsubang kayo iti dayta. Saan nyo kumakanunungan? Diyak mabali na baybayan ng itar armiden na. No kayat mo akasarita. Dua kayo laing. Mabainmet nga da sa bali ang makangag. Aglalo kat nasingad kami. Noon niya pa lang amin tinapanamigay. Katanya ko nga, Dad. Baybayan niyo na tanti pa nang ibaga na nga adda delikadesa ni Laura? Katsyak, anya? Dad, adda pagpungtutak, Dad. Kanunungam ni Rosano. Amang ano sa bali lang tinagawatan, Maureen. Anya kayo ka di, Dad. Naimpagpay ni Mami.
amok nagkadua kami. Ngamda kayo matan. Idi ba'y lang agtep-tep pala kini Alipio. Nujak lapang panunutan nga tama isa ang abogado. Ay nga dahil makapong tutak na unay. Basol ni Laura amin dagito ay. Nakadayon ni Laura. Sika ti maatiwan nagpungpungtot kalatan. Sige, lipatin mo dayta. Agalwad na yung Alipio kanya. Kasla siyak ti kinarit na itinamay anak kini Maureen. Kamaudyanan na. Imanugot matlaangan ti akin kuko iti daga. Siya kun ti mangipag na iti papeles iti panang tagikwatayo iti daga. Na ito yung tiyadada pagbaknangan nyo abalayan. Kumita kayo ti arkitek ang mga rami di plano. At dan nakasaritak, Daddy. Masapo la makasaritam ti broker. No makipagkita ka keng na di Manila, kuyugon ka, Rosano. In ka rin na ili nga umayton dito probinsya. Awagak to, tapno mamano niya ti pangigdang na, Daddy. Nasaysaya at pa'y no isunto ti dumanon. Tapno makita na ti pakay patakderan ti project. Anya? Nakapakabit ka gaya man iti telepono dya balayo at ti Wilma? Ah, nakasaritam ni tatang? Anya? Napanmanan ni Maureen? Ay, imadayo aktap no makaliklik ak kadagi dya ababak nang ngam iramraman damat ni tatang. Ah, anya? Dayta ka diti kasayatan nga ramidak? Panunutak pa yan na imbaganti. Nabiitak pa'y dito'y trabaho, katawan pa'y urnong ko. Sige, auntie. Agyaman ak tayo nawagan, dak. Kasan mo tangag paiso? Anya tinasaya at nga ramida. Makipagkita ka kadimanan ka nagiti barkadam, Maureen. Agtalinaan ka kumaditi balay. Tay tilang rabi iya makapagdan nata. Rosano, amok agayat nakakasarita. Iso likliklikan ka. Napatpatag sa payan nagiti barkadam ngam siyak nga asawa. Katsyak, napatiga ka dimot kan ka? Apay saan ka payla amapnag? Kurang ka di payla yung nagiti aramida? Awan sa bali ang napatid kada kayo kani mami. No saan at ipagbaknangan nyo? Saan mo kumangiramraman ni mama? Gaputaan at dapay ti panangipatag nakin ka ngam siyak nga anak na. Ibaga, Maureen. Anya ti kayat mong aramidag tapno naragsak tay ti panagden nata. Oh, Napasnekak iti ibagbagakin ka. Awan sa bali akali kagumag. No saan at tinatalnakin na orno sa panagden nata. Saan na kumapagdwadwaan? ti amok hindi kat napudno ka iti ayan-ayat ta. Nagtalakak nga awan problema ta. Ngam, Awan ka rin ti patingga ti panang babalaw mo kanyak. Umdas ka rin kinaminsan ang nagbasulakin ka. Idinto ta iti kamodyanan. Inkalaysa ka. ngam, adaga po na. Kat napilitan ka anang ikalay sa kanya. Saan ka di? Okay. Tapno awan ti problema, Rosano. Bye-bye anak ko, niti kayat ko nga aramidan. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Mas daw lakit din ni tatang iti kalat ko panagawid. Masapul nga yuman kumatlaan kan kwa na dayti apangadang ko. Sapay la kumata maawatan kan palubusan nak. Nagkaringan ti Wilma. At no am mo na ang makatulong kanyak. Naskan ang mamimpinsan nga aday wakla ang dagiti naranggas ababak nang. Tapno mamimpinsan nga gulimak ti biyag ko. Kan, para matlaang iti masakbayak. Kinalaki ni Rosano at apnang awan ti sa problema iti panagdan nami. Bye-bye ang naglatan. Napatpatag ka di dagiti barkadam. Idinto ako rang langin ngag mauyong kay di. Saan yun nga palagip day dad? Tay
Day, dati pa kanuksawak launay. Namanyapay lang di problema mo rin. Agasawa kayo kan Rosano. Basta! Tungpalan nak ni Rosano. Di ka di mabain iti katugangam. Awan problema iti katugangag, Dad. Urayan niya't ar-aramidet. Kasta di pa nagkunam. Kaya tiyo ka di akagura kayo mo't, Dad. Ah, Amang no sa anak ko nung agparang kada kayo, no siyak di ba pasurun nyo? Aburido ti lang ang Rosano. Hada ka di pala ang problema. Wano, nagsubang kayo manin kini Maureen. Kinasarita ka lang, mama. Hanggang saan na natin pagsaritaan tayo? Nagsarita kami gaya man iti broker. Adantun dito, hinton lawas na. Agmay-may sana kadilaang. Saan asumurot iti boss ti group of companies a pagpapaayan na? Iso ka no timbaon da amang kita iti pakapatakderan iti hotel. Kaputadak kan ti magastos. Nakasagana da tumulong. Nasaysaya at kung saan ta kabukbukudan. Barang saan laang ati hotel ti pagkakaduan tayo ang negosyo. Makaamu ka no ni daddy amang patitulo. Uray, ta nakabayad tayo matan iti akin kukway ti daga. Nailibayak gayam iti panagidak iti atindog at ugaw dito salas. Kasla iti batog ti balay iti nagsardingan na iti tricycle. Kita man na. Oh, dahil di playtech, Mano. Ni Laura. Agar arapapak ka nila. Tatang! Ilukat yung kumatiri daw! Ni Laura ngagpaiso. Gamapay. Mailiwag ka na kayo. Kasla saan ka mamati. Gamapay akil lahat. Anagawid ka. Saan mo ka di maanduran ti panakaili mo kanya? Saan ko mapanunot na ito'y tatang? Insingasing niyan ti Wilma, hindi nakapagsarita kami iti telepono. Kalpasan ana amonda saan daklat na nga inganda iti mangiruroman kanyak. Iti day di aldaw apa nakawat ko iti kwarta nga impawit mo. Imay ni Maureen dito balay. Kat, binastos na kayo? Gapu kini ator ni Flores. Nagipang ta. Gaputa kaya ti amana nga ikabalay na ka. Iso ako na. Nga da delikatesan. Kat namnamaan da nga umanugutak iti dayta. Pinanunot ko na imbag tatang. Surutak langan niyan ti Wilma ija abroad. At adanton nga ginadayuta. Santa nga mo. No kaano nga kita tamanen. Nailawlawag kong tiga po na tatang. Maawatan ka. Katawan sa bali akali ka gumag. No sana ti panagulimag mo. Kan, para iti masakbayan tayo tatang. Sa anak nga agsubli dito'y lugar tayo. Asa anak ang nagbalegi. Laura. Tatang, lumabalin. Sa anak ko mangagbayag dito eh. Diyak kaya't ama-amwanda si Mang Patak. Ti problema. No pangalaan ta iti gastusem nga agabrod. Laura, iti sirok na iti sarguelas diti turod, ti makasaksi ti minulita apat ang patag. Ngam agtali na dalangan alagip. Maudin ay adak ko iti dayto lugar. Ket sabay ko ma, tama amiris ni Maureen, anapudno ak iti kalikagom ko. Anaragsak, ken nornos ko mati panagtandami. Laura, sapay ko mataagulimakan ti biyag mo. Ken makasarak kanto ko ma, iti adda amang ipatagkan ka. Bayag ti proseso, iti pan na kaya kartinagan mo, iti titulo, abalayan. Aguray tayo lang, kan ipagnamutan ti survey ti lote.
Saan ka kadianapan iti opisina, balayan? Adlo tinasikaso. Ngam da ito itimpang pangruna. Mabalin na napan kinasarita ni Rosano, ti arkitek ang mga rami di ti plano ti hotel. Baran malpas aging gaadumtang ti broker inton lawas na. Da ito imot lang ti obligasyon ko para ti negosyo. Awan gayam. Awawatam la kuman ni Maureen. Tauray siya. Sandakon ngay perpirit. Napatag kanyak ni Maureen abalayan. Nagsarita dan samat nga agasawa. At dan nakam da, kad masirib da balayan. I love you, Rosano. Ay ayatan ka matunay, Maureen. Huston, ibatan na kon. Ay, inaagdigos. Kaning rurayan na kung dakiti ka barkada. Rumor ka pa lang, katrabiin. Rosano, anya pilat sa pulam. Sige, agpakada ak. Ada pa pa na kita. Sige. Saan ka unang nagparabi ha? Kan saan mo apalaluan ti uminom? No kayat mo? Umay ka. Kuyo ganat. Itulnog kalangan. Kalpasan na. Sukunan kanto. Okay. Sikat imang mo. Sige, agdigos sa klan. Talaga adyak matubngar ni Maureen. Ipilit na ti kayat na. Ngamtap na awan problema. Pabusuyak langan iti kayat na nga aramidan. Bigatan, saan ka di pa abimangon ni Maureen? Mabiit lang. Payakas na tilangam Rosano. Kas lalangam tinapuyatan. Nalabasan natin nga tirabi, hindi mauray ko ni Maureen. Ada ka no partida nga gobarkada. Jak na puuta na rimwar. Simrek kayo mo tiniti kwartuyo idi. Unak no sana na rumor. So, binayak langan. Ngayon bag pa ni Rosano tamawatan nak mami. Ngam ni daddy masurunak. Inawagan na kit din. Nakariin kagaya man, Maureen. Migat kalataan. Agkapeak lang, mami. Oh, Rosano. Super ka na di opisina? Uray nakla na makadigos, ha? Diyak ko man kaya't palagi pang tinapalabas. Iti kaandak man nandito itulod. Malagip ko lang tinapalabas. Manipod o bingak. Nagbalinan nga ayuyang ko dito eh. Nagbalin apa sa tibiyag ko. Daytoy ti maudi ayaadak ko iti daytoy alugar. Laura? Oh. Amang balasan ko. Adda na panunod ko apamuspusan. Tapno ada gastusan mga gabrod. Saan matlangan ang matuloy nga saldak ti Turon. Dayta ti sanyo nga aramidan tatang. No madamag dagiti baknang ngayon saldak. Amang ano'y pamuspusan da nga alaen. Awan gayam. Matuloy ka di matlag ti panagluas mo inton rabi. Wan tatang. Sa anak nga agbayag. Agsubliak ka dago si ti trabaho. Diyak kayat nga damakaam mo akaruba tayo asim mangpet. Ni mami tinadanon ko dito opisina. Oh, Rosano. Imaw ka kiti warehouse ngam saan ka kanamutan na panijay. Nagkuyog kami kanya arkitek anang ipagnakarag iti papeles para iti pan nakaipatakder ti hotel. Apag iso ang masaksyan to ti broker, inton dumtang inton lawas na. Nasayaat no kasta. Nagkikita kami kada dadi. Ada kadwa na anapinta sa babae. Sige, ibagamday ta makagura ni Maureen. Makamo ni daddy ti biyag na. Kwarta na matigas gastusin na. Kan amok, akwarta lang ni daddy ti kasapulan dagita a babae. Ore asino dita na babae. Basta saan lakit di ani Laura. Mama, awan maggayam ti accountant. Anta ko mapagsaritaan mi. No adda ka no, ba't nang ibaon lang? Kuwan gaya. Oh, Rosano. Adan sa launa yan ti pampanunutam. Oh, anya ka ti mabalin kong aramidan. Tumulong ak na ti opisina.
Nakamiri sa madlangin ni Maureen na balayan. Bisan da pa'y nga gasawa kay ni Rosano. No kakaisuna nga umay, pinumapan ni opisina. Pumanaw madlang nga dagos. Adan sa matlang nagnaan, panagsarita da kini Rosano. Maragsa ka nak, gapoy ti day tabalayan. No pabusuyan lakit din ni Rosano iti kayat ng aramidan. Makapagkinaawatan da. Nasayaat ko man nagtultuloyin day ta. Awan gayam, saan mo aliplipatan? Groundbreaking iti pagpatakdaran ti hotel inton Lunes. Magkasangpot ka ti broker na balayan. Ang mga no, kadwa na pa tibus na. Bareng matuloy matlaang abalayan. Nasaysaya at kumapay nga agpaiso nung kadwa na tibos na. Nalpasan ti programa ti groundbreaking ti Mapatakter Hotel. Daddy, Mama. Kasalamat din aglanglangag nga engineer na nakaigamit ti plano ti hotel. Abogado kayo. Nagbalin nga inhenyero. Taragsa kaklaunay. Daytuyan ti pangrugyanan ti panagprogreso ti San Cristobal. Ala kakadwa, sangun tayon tinesagana merienda. Kaya tagyaman kami, kadagiti dimaray, anang imatang iti dati a groundbreaking. Nang runa, ni Apo Mayor. Makino na ako na makipila. Itay pa yung mabisinak. Rosano, bayabayam ti broker. Masapul asang elyam anayba. Siya ko di makamuging guwan na balayan. Agkukuyog tayo to ang mga daw iti restaurant inton madamdama, Daddy, Mama. Oh, isumat lagayam at traffic iti dayta pasat ti kalsada. Sigun itinangag ko itay, apag sasaritaan na itinalabasak nga gumong. Takkel ka no a hotel, ti may patakder iti day tabakan ti alote. Oh, ni Rosano day jay. Asino nga tatikadwa na? Kan, anda pa'y da maurin kan Mrs. Salva. Kan, uray ni Atty. Flores. Oh, kukwada nga ta, ti may patakder a hotel. Kagap-gapok lang iti kabisera, Laura. Katapag isumot ang pukawanak ni Bising. Napatagsakit iti rin ang tayo dyan kabisera, tata. Adala ang ginatang ko. Naibayaga, traffic ngamin iti pasot ti kalsada nga sidag iti may patakder a hotel. Dita San Cristobal, tata. Wen, adayo basit iti sentro. Akin, amom, nakitak da Rosano kan Mrs. Salva. Ada kadwa da alalaki. Ukwadan samot ti may patakder a hotel. At adan tumanan abumaknang da, tata. Aywan gayam, iso anak kaawag haga. Ta ipadamag ko kada kayo amadaman ti panangipagnak iti papeles ko nga abroad. Awan to ka din chimpom amang pasyal kanya. Sakbay ti flight mo. Kitaan to no kasano, tatang. Sapay la kuma. Tanapintas to tigasat mo nga abroad. Laura. Ay! Uray at anak lang iti pan nakalibag ti daw. Anya nga tamanin ti mapaspasamak kini Mauri. Ayun ni Rosano, mami. Rosano? Oh, Maureen, apay, Apay tarupam! na, tinungpan. Kunam nga taajak maamunan niya. Nagkita kayo kini Lorasan ka di? Agsaw ka! Agkalma ka kuma, Maureen. No ka di, ti pagpabasol ni Maurin kan Rosano. Saan ka nga gulbad pa eh? San Maureen, agtalna ka kuman. Nadamag ko si Mangput idi ni Laura. Di mo ibagasan mo, anamon? Asaan kayo ang nagkita? Maurin, umay ka iti kwarto. Siya kunti makaamo ang makisarita kini Rosano. Pumanawak pa ilahan, mami. Agpak niya ak pa ilahan nga di balay.
Ngam saan mo agam dyan ti magsurot kanyak, Rosano? Saan ka pumanaw, Maureen? Ang mga noan niya timakuna ni Abalayan. Awan bibiyang ko! Saan da kagawidan, mami? Katandaan am dahi ti Rosano. No jakton ka ba lanti pa ng paspasakit mo kanyak? Ang babawi kan to iti unos ti panagbiag mo! Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Sumagmamanulangan nga daw. Ag-flight ako na. Nalakalaan ti panangipagnak ka dagiti papeles ko. Babaan iti tulong niyan ti Wilma. Mausar ko pa iti inadal ko iti panagtrabaho kaya Singapore. Ngam, agpangadwa ak. No agawid ako, tapno makitak ni tatang. Kabutang ko ngamin amaamuan dagiti nararanggas ababak nang. Ngam, tsakmat amo, no kaanon tumanan nga agkita kami ka ni tatang. Napkas tiropak akinaamutan ni Maureen. Talaga ang makaungat kanya. Dayta ti gunggunam, Rosano. Ah, Agpundo ka man. Nagkita kayo kadiki ni Laura. sana po nurata mama. Jak amo asim mangpet ni Laura. No po man. Makumi ko makini amang ipagpagnak iti masapol iti panakapatak dari ti hotel. Agal-alwad ka kanyak no agul-ulbod ka. Agpada kayo kan ni Maureen. Saan nyo akayat nga agulimag ti biyag tayo? Saan nakasungbasungbatan, Rosano? Saan dak ko maakagura? Kayat ko lang nga ilawlawag ka na kayo. Saan nyo kadi akayat tinaragsak a biyag? Ang mga nagbindot ka lang. Nusing mangpat ko man ni Laura. Kat namwak, nakipagkitakin ko na. Kat, nagparbor ti karuma da na kaamwag? Sana nagbindot, Dad. Ni Laura di nakita na. Kat nakita na nung nagsarak na kay ni Rosano. Awan na ibaga na akas na. Nagtakal ti atap ko. Atap mo lang data. Ngamawan pamanagnag mo. Awanan ti problema kay ni Rosano. Kas na tiyamok. Di ta kayo nagbindot, Dad. Saan to ang mapunas ti problema may kidli Rosano? Anya ti kahit mo asawa ni ti data. Hagpupo ka kiti kwartok, Dad. Saan da kasi ngaan? Ni Mrs. Salva. Oh, naparupangat nga masasag. Yang nga tamanan ti pagana. Saan ka ang makapagulbod kanya, Kalipyo? Mismo at ikaarubayo tinangibagaan nakita na ni Laura. Anya? Parwaran! Oh. Saan kayo amawatan? No apay asaan nyo ngayon ni Laura? Imadayo, tapno maliklikan na kayo. Pudno asimangpet ni Laura, ngam nagsublimot lang nga dago si syudad. Laklakayan ka nga ulbod! Nanumuak lang agpipiyag. Ngam awan pay nun ulbod ko. Datakon ko nayo apanagawid ni Laura uno isasangpet na rito yung balay. Nasurukan at dua alawas, tinapalabas. Manulangan nga daw, ag-flight akong tatang. Um, Ingkadang ko tinagawid, tapno masarong karan kayo pa'y mat, sakbay nga ag-flight ak. Kailiw kayong tulakit di unay. Anak ko. Kalpasan mat nga tati. Dua taon. Agbakasyon kanto. Saan ko amay pasigurado day tatatang? Mapanak ije Singapore, saan akas katulong? Tamausar ko tinadal ko. Ni. Nagsaya atin no kasta anak ko. Nagasat ka launay. Babaan ititulong tigayem ni Auntie Wilma, tatang. No kasta, agkita kayong tungarod iti kabsat ko. Kasano ti kabayag mo dito eh? Agsubliak matlang iti syudad inton bigat. Ado tinaskan nga asikaswag iti panagabrod ko. Kang ronaan na. Diyak kayat nga da makakita kanyak. Anak,
Oh, apay tatang. Saan ko man narumbeng ang mamuam na ito eh. Tamangan numasahir lang tiriknam. Adagayam ka aruba tayo ang nakakitakin ka itiday dinaudi. Ngay papasyar mo, dito ayan tayo. Katnamuan na ito ni Maureen. Inatap na, ang nagkita kayo kini Rosano. Da kayo ti makapanagnak asaan kami ang nagkita kini Rosano, tatang. Anya pa'y latiga po na nagkita kami. Kita mo, imay dito ni Mrs. Salva. Katimbaga na. Ang nagsubang da ka nung agasawa. Gapukin ka. Saan ko napasol no nagsubang da, tatang? Gapoy ti kasto nga aramidan da. Ikarik. Sa anak nga agsubli dito'y lugar tayo ajak nagbaligi. No kabaalak nga artapan ti kinabak nang da. Aramida. Day tagayam ti ibagbaga ni tatang amapatpatakdar a hotel ako ko da Rosano. Nalawakan, natayag a hotel. Ad-adan tumanan ti kinabak nang da. Nakuskus pagtunga tamanan ni Mrs. Salva. Ay, jak kayam kabalan nga artapan ti kinabak nang da. Kas nakunak ka ni tatang. Ngam, jak po kawan tinamnamak. Ikarigatak ama at daanak iti kay mo dingan na. Ikarik nga iton agsubliak iti lugar mi. At danton nagbaliwak. Gap-gapo kiji mapatpatak dara hotel. Naunag gaya man ti kinali da pundasyon. Talaga na nagtipundasyon. Tapno nalagda ti mabangon a hotel. Natayag ngamin. At dan sa da engineer naggapo di Manila. Ura dagiti daduma trabahador. Eksperto dagiti iti panagpatakder ka dagiti dadakkel ken natatayag apasdek. Kabalan na pa'y tagpatakder iti kondominyo. Kadwan ngamin na natatayag kapasdag iti Manila. Ket inton malpas da ito ya proyekto. Da ito ti kadakkelan na mapatakdara hotel dito San Cristobal. Lakit di, dati. Nga masaludsod ko man lang, Rosano. Kumusta kayon, kini Maureen? No may papanit ti dahi panagsubang mi. Awanan da jay dati. Talagang matasaan kami ang nagkita ka ni Laura. Hala, sikala ko man di makamuging kuwana ang mga awat iti ugali na. Uwan dati. Ipanamnamak ka na kayo. Ikarigatak ang naragsak ti panagden nami nga agasawa. Nakitag ti kutse mabalayan isuan nagsubliak. Italaang man na makasarong karak dito'y abalayan. Nakaununag ang tinakali a pundasyon ti mapatpatakder a hotel. Talaga natibkar ti pamayanda. Rumbang lang. Dakkel agatad ti magastos iti pan nakapatakder iti hotel. Uray, masubot yung tuadagos. Nakitag ti plano. Ada nalawa function hall ti hotel. Dahita tinagtulagan ti architect kinti engineer ang naggapu iti Manila. Tapno daywan dagiti turista ken mabalin apakaangayan tinaduma-duma a panagtatarigno. Kaunaan na hotel ang mapadagder dito San Cristobal. Ket na ito hindi pagrugyan ti panagduras ti ili tayo. Sapay ko ba abalayan? Oh, apay nga gano'n ang imarakop ka niya, Flora. Di ka di maragsakan ang nagkita tan dito Singapore. Makalwak iti ragsakan ti Wilma. Kas na jak pa'y lang mamati nga dakon dito'y Singapore. Ni Mr. Torres pa'y tinangsabat kanya kiti airport. Albert, kunamlatan ki ni Mr. Torres. Nangato ti posisyon na iti kumpanya ako kwa ni Atty. Richmond. Kaya ti asawan. May isang abogado ti akin ko kwa iti kumpanya pagtrabahuak. Abogado a negosyante. Dakkala kumpanya ti pagtrabahuam. At dapay negosyo na iti Australia. Malaksit lang iti negosyo na iti Amerika. Talaga abak nang nukasta. Masansan ang maestroya kakin ni Albert. Kating ka rin na atulungan na ka, Laura. Katita, ay, adakan ditoy.
Nagpakada ka di matlang ni Maureen Kingarosano. Rabiin, mawan pa'y. Kadwa naman nga tan nagiti barkada na. Napatpatagsamat tan nagitinegosyo. Kan baybay abda asawam. Pagpabusuyak tapno awan problema iti nagbatan mi, mama. Awagak. Damagag. Sa dino ti. Isumot ng timawag. Hello? Rosano! Madama, di happy-happy mi ka dagiti barkada. Anya nga oras nga gawid ka? Madam tama. Madama ti Majong. Madyong? Nakilang mo kami nga rod. Masansan ka daw kami nagmamadyong ti barkada ti mami ni Girlie, di ti balayta. Nabartek manan ni Maureen. No dilawag, aga pa kami lang. Agpakapatak to iti telepono di tabalay. Tapno saan tayo ang makiaw-awag iti kaaruba. Kumusta kayon, tatang? Nasaya tapet, anak ko. Nasalun at latamot na tao. Pare ka sa ti kinakurapay. Into nagsweldo ak, pauitan kayo. Agyaman, anak. Kumusta ka magtendita? Napintas ti trabaho dito'y tatang. Agyaman naklauna ititulong ni Albert, wano ni Sir Torres. Bak na nga Amerikano ni Mr. Richmond nga kinkuko ay tidakala kumpanya pagtrabahwak. Nasaya at man tanakapan ka dita Singapore. At inaadal mo, ti impakat mo. Wan tatang, katay talaw na iti pagyamanak. No saan ka makaawag kada kayo, kaya't naasawan, makumikumak. Namwa kinabalayan na nasumok mo matayin tagmadyong. Nuapa yapabusuyan na ka ni Rosano. Apay ka sang kadilaw, dakdan. Nakarkaro kayo pa ya? Agnagam ka kumananak. Imbes nga ibusong ti panawin mo kadagiti barkadam. Tumulong ka lang kadagiti negosyo. Nangro na iton malpas ti hotel. Mabayag pa'y dayta, daddy. Pagpabusuyan nak ni Rosano, gaputa din na kayat nagsubang kami. Gapoy ti dayta, aramidem matan ti kayat mo. Anyang kay kadi? Tabagiyo ti dilawan nyo. Sige, nuray tati ko lang. Kalat ng pigsa na tinagangin. Nandapay kabuyog ng arbis. Namimpinsanan anang langab ti tangatang. Dahito'y sakit din tayo na ipadamag iti radyo adum nga bagya. Katadapay lang dito'y away. Inakitaan lagi iti baka kanuang iti nakaiwaywayan da. Uray ibatik ton tinuang. Katag iti baka laang ti iawid ko. Gapoy ti panagbagyo na, mama. Agsardang pa lang nagtagtrabaho iti mapatpatak der a hotel. Sayang ti aldaw asaan da pa nagtrabaho. Awan mabalin tayo. Maring saan ba't lang agbayag dati a bagyo? Ket ni Maureen, ayan namanan. Isumat na ti umaawag. Hello? Hello? Rosano, diyak mapander ti kotse. Nagpiksa ti bagyo. Nagdakalat ti danom ti kalsada. Anya? Sa dinutayan mo, nasukurin ka. Nakapsutin ti signal, Rosano. I-text ko langan para maawat mo. Nagpukaw eh. Abangan na niya ti mapasamakin ko, anak. Katni, nagpiksa ti bagyo. Sana si katimang sukon, katamangan no may sagmak ka iti dala. Ibaon mo ti driver. Abangan no makaguran ni Maureen, kung saan na siya ti mangsukon kin ko, anak. Urayag pa ti text na. Naimpaglakit din ta nakasangpot na matlaan. Nagpigsa at halaga ti Tuto. Naimbag ta na panunot kong ikuyog ni Manong Siano ang mekaniko. Isun ti makamo amang yawi diti kotsen. Malamin, ak. Rako pa, nak. Maureen, Rosano! Maureen! Mangrabi ita yon! Mami, malamin, ak. Umuna kayo na mangrabi eh. nakaandar mo't nga minterkon. O sige, mangrabi ita pa eh. Mapisina ko. Makamuka, maturog akon.
Maturog ak to, ito makapangrabi tayo. Ante Wilma, da kayo gayam ti umawawag. Kasangsangpat ko lang diti pagdagusak. Makumikom kan sa launay di trabaho, Lora. Nagkalunay ti sweldom, numasansan ti overtime mo. Nasapa akpay kit di arimuar itay ti opisina ah. Inawis nak ni Mr. Richmond na nagpasyar. Idala ka di anak kuyog kayo, anak pasyal. May katlo na kundaway, Ante Wilma. Ay, aday baga kada kayo. Nagpudno ni Mr. Richmond. No aklo nagkano ti panagayat na, ikasang nakadagos. Saan akong amas daw, itiday nga impagam, Lora. Ada nadagamat ni Sir Albert, maipanggapkan ka. Ante Wilma, Nag-asat ka, kaanakan. Nasurukan a 50, titawan ni Mr. Richmond. Saan ang madlaw, saan ka dito? Nakapagpag ng anegosyan. nasayat matkit di ti panakilangan na kanyak. Nataknang, saan akas kadagiti dadto mga Amerikano nga da dito'y Singapore. Saan anarika ta sursuron nga ayatan? Saan ka? Ngam no aklunak, kat ipaypayso na ti Karina nga ikasarnak. Anya nga dati mapasamak. Kaya't nasa waday ta. Napudno iti panagayat na kan ka, Lora. Ngam no mapasamak dahi ta. Kat maamuan dahi dyan lugar tayo. Ang mga noom siyandak. Ang mga no panunutan da may sak nga ambisyosa. Saan aday ta ti panunudam? Tinapatag, ay-ayatamat ni Mr. Richmond. Panunutan ka na yung bagday tanti. Diyak kaya ti agbidot manan. Kala, agita tandulangan itong day off ko. Tapno makapagsarita ta na sayaan. Wen, auntie! Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Na kayo lang matada dito opisina, mami. Ayan ni Rosano. Saan na ka di nga impakadakan ka? Sinabat na iti airport ni Archie. Broker, ti kaya ti asawan? Apay ka no? Umay na kanu sa rungkaran ti mapatpatakder a hotel. Napardas matag iti trabahador. Lima ba sa kita eh? Nakadanon dan iti maikatlo kat saaran. Siya makadsaaran ti plano ti hotel, Maureen. Ngam ko na ti inhinyero, nalagda ti pundasyon. Mapalingaw ray agang ga iti 15 a kadsaaran. Wow, ah. Di ba ikat nakataytayag? Kaslamot nga dagiti pasda, kiti ka Manilaan. Di mo ibaga, mamati ka mo ti dayta, Maureen. Sa hotel ti mapatakder, sana pasda ti negosyo. Nalabsan ka nakatagdar iti sango ti mapatpatakder a hotel, Rosano. Iso nagsubliak. Awan mo ti kasarsarita mitay. Ni Archie da dyan dati. Napanitayan ti engineer iti third floor. Oh, dagayam ti broker. Sinapat ko iti airport. Di mawas kami lang anangan sa nagdiretso kami dito eh. May katlo na kadsaran tinalpas dagiti karpintero. Kunan ni Archie, mabayag, sakbaya malpas ti hotel. Di ba't siya makadsaran ti plano a hotel? Wan dati, nasaysayad ko ma, no, naparpardas ti pan na kay patakder ti hotel. Tapno agandara dagos. Nabayagan nagururi kayo opisina. Sa di na talaga tinapanam, Rosano. Saan ka din ngayon baga ni mamakin ka? Binilin ko may baganan tulatan ken ka. Apay anang bayag ka? Sinukon mo lang ti broker. Nagdiretso kami iti mapatpatakder a hotel. Kat, di ka man lang maawag. Natatibasal ko, tiyak na lagip. Makumikumak na miyan ni tay. Nagsasarita kami kada engineer. Yung nagdua-dua ka kanyak, mabalin mo pagdamagan ni daddy. Amo kay hananyat nagtulagan nyo. No kinariam tayo babae. Makapagtukyat ka di, ha? Saan ang makikumplot kanyak ti bukod mo nga ama?
Saan mo kumapanunutan na ito? Bayang, inton maminsan, amukon ti Aramida. Ang mga ano panunutam, ngagkumkumplot kami kini Rosano. Ngam mapanagnagak, ang nagmalmalam ni Rosano iti mapatpatak der hotel. Kadwa na ni Archie. Agsigsigurado aklang. Padasan na nga ulitin ti panangalilaw na kanyak ta makita na. Apay, di ka makaliplipat maurin. Awanon dito ni Laura. Sana nalakalipatak ni amin, Dad. Saan ka amawatan? Agasawa kayo kini Rosano. Agbaliw ka kuman. Likli ka mo dagiti barkadam. Tapno may jamon dagiti bisyom. Daddy, mabagbagaan dak. Ngam saan nyo ang mabagbagaan tabagiyo? Napudno, dagiti gagayim ko. Isudat at addaan ng liwliwa kanyak. Idin sinanak ni Rosano. Ala, no di nakipangag. Sabay lang kumatasan kantungag babawi. Amo yun, no ulitin pa ni Rosano tinaramid na kanyak? Isuntok tiyag babawi. Isardeng tanda tiya saritaan. Awan turungan na. Makita yo. Da kayo matlangan ti rumukma iti saritaan, Dad. Gaputa siya, ti husto, saan ka di? Agyaman kayo pa'y kindi, tas arongkaran kayo pa'y. Dandani sana natuloy ti panagkuyog tangag pasyaran ti Wilma. Imbabawi ni Mr. Richmond ti panagpasyar mi. Ada ka no atendaran da conference da negosyante iti Australia. Aging gaita, Mr. Richmond, pailaang tiyawag mo kan kuha na? Mabainak amang biro niya skan ko ananti. Agayan ayat kayan samat te. Diyak pa'y inaklon. Ang panagkunak, mangnamnamang aklon. Amom, saan lang abak ng kangwapo ni Mr. Richmond? Nasingpat pa'y. Day talaunay ti pang daydayawak kan ko ananti. Diyak nam namahin at dumting daytoy apanawan iti biyag ko. Ay ayatam ka din ni Mr. Richmond. Laura, saan ka kumaapaibalod itinapalabas mo? Sa anak-anak pa'y balod itinapalabas ko, anti. Si Pupuso alinipat ko ni Rosano. Ken, Jack kayatan alagi panpay. Nasaysayatan ti panakisarita kada kayo iti telepono. Nalaklaka kayo na makasarita, tatang. Ay na, ay ignorantiyak pa lang nga mangusar iti telepono. Nung muna ta si kamot lang, di umawawag. Tatang, Apa yan na? hindi ko mapailangan ay bagak kada kayo ti may panggap ka ni Robert. Ay, ni Mr. Richmond nga akin kuko iti kumpanya pagtrabawa. Apay, anya ti may papan, kinkuha na. Inaklon kon ti panagayat na, tatang. Anya? Amo ka makingtot kayo. Anak ko, nuray ti pagragsakan. Saan ka pawilan? Inkarkararag ko ang makasara kamot lang iti puno amang ipatpatagkan ka. Ang sigurado kamot lang iti decision mo. Ay ayatat ni Robert, tatang. Kan mariknak nga ay ayatan kan ilalaan na klaunay. Naglagi pong kuma ang isang Amerikano at sa palit kultura da. Mawatak ti kayat yu asawan, tatang. Ngam ipasigurado kada kayo. No nagbiddutak idi, saanan ang maulit ti panakailawan ko. Nasakit ti masaktan. Ay matang, nukasano ang nagsagapa ka. Nukasano nga indadanas ta ti kalintagam. Wen, tatang, kasla isuda lang ti kabailan da ti agbyag. Kunam no agnanayon ti kinabilag da. Awan ka diti sa bali, agapunan. Nadalos ti konsensyak, tatang. Jack mabalin agon dawayan ni Robert. Ti amo nga ta ni Atty. Flores kutyak nalasin ti kotse na limabas.
Kasta manan iti namin san nga aldaw akadak iti away. Nung namin ano palabas ko. Awan to pulos ti mamuan na may papangkin ni Lora. Kas nagtulagan mi iti anak ko. Saan nga mo iti karuba nga da iti abroad ti anak ko. Sumagmamanon nga aldaw, adyak nakita ni Abalayan, Rosano. Saan pa yun nga umawawag iti telepono? At dagaya mi di Manila, mama. Ni Archie tinakaamwa kiti nagsarita kami. Amo ka di daytoy ni Maureen? Amay? Anya na jay, mami? Oh, Maureen. Saan ka di ang nagpakada ni Daddy? Ada ka mo ti Manila. Anya? Oh, saan ko nga mo dayta? Idila namin sa ngal daw ang nagapuwa kiji palay. Itay lang ang nakasaritak ni Archie. Talag ka ni Daddy. Ako reka, anya tin numero ti telepono ni Archie ta kasaritak man? Amwag, no asino ti rinantana iti Manila. Yak ngutlangan masarakan ni Lora. Numunod ako na ni Archie. Nga mo ka nun, Rosano kan Maureen, ngadak diti Manila. Kasla imposible. Naglawa ti syudad. Nalimid mo't day jay nga alipyo. Ngam nadaras lang kumasapulik no amok ti kumpanya pag trabahuan na. Di ba't Maureen tumawawag? Nujak sungbatan ad-addan akagura na. Hello? Talaga nga awan di pa mo niya, Daddy. Naggubsangan ti panagsasaom kanyak nga amam. Agurgura kayo. At mukha ni Laura ti rinan tayo dita Manila. Laksiden kayo langan nga ma. Maureen. Saan nagkumaakagura iti dayto nga ibaga kabalayan? Apay nga mi na pagmamauyungam launay ni Laura. Pinatas ko lang nga birogan ni Manila. Ada day di pa nagkuyog mi kinamaurin. Ngam awan ti na ibaga dagiti kaarubata. Ilimlimod ka ni Alipio ti maipapani ti anak na. Maripod si Mang Butak. Saan nagpayakin na sarita ni Maureen. Laksi din nagkanon nga man. Bayampay lang ni Maureen, abalayan. Agbaliw tumot lang ti panunod na, inton bumaaw ti pungtot na. Ignarta. Addan ni Rosano. Rosano, apay asaan kayo ang nagkuyog kini Maureen? Imanaw mo't lang. Itay nakita na tikot siya ni Daddy, mama. Anya. Talaga kagura nak ti anak ko. Siyakton ti makama makisarita ka ni Maureen, Daddy. Anya ka ni Tidiyo nagkinaawatan. Rosano, siyakton ti makaamog. Amok ani Laura ti ginagara ni Daddy iti Manila. No apay asaan da pala nga inggaan. Tapno agulimag kan tibiyag na. Ti may sapay alikliklika. Ang mga no may ramramanak. Ket ad-adda akaguranak ni Laura. Iti da hindi paragsarita mi. Nagpakpakaasi akin kwa na. Asaan nak kuma akagura. Natulag kaya man ti kasaryo ken ni Robert, Laura. Ay, itapay laeng, kaplaawan kan kanakan. Auntie Wilma, agyaman aklaunay. Anya nga itirik na ti dantanim maikasara, ha? Nalaos ti ragsak ko, Auntie. Diyak namnamang na dumtang daytoy apas sa titibiyag ko. Kaimnasan itibiyag ti babae, ti may datag iti altar. Maragsa ka na parakan ka. Nagasat ka ken ni Robert. Awanan ti sapulag kan ko na, Auntie. Adda aminan kan ko na. Ay, sayang laang. Tasan ang maimatangan ni Manong Alipio ti kararagsakan apas sa tibiyag mo. Daytangarot ti parikot ko, Auntie. Ang mga nauray da kayo kat saan kayo ang makadaray. Kayat kami ni Robert, ijay Amerika ti pagkasaran mi. Ijay kayo ka di nga agnaat. Wan, Auntie, dayta ti plano na. Agpasyar kaming tulaangan dito'y Singapore, kan ijay Australia. Tinapatag. Nasarakamat langan ti lalaking agayat kan ka itinapod no.
tulog. Napuyatan ka na partekak man nga minon iti Rabi. Dagitin tumat kaming kabarkanak. Kalkalpas niya nagsarita kini Daddy, Maureen. Aging gaita, papasampay laang ni Daddy. Diyak kaya ta papagsarita ni Daddy. Kagurak. Ay, awan day chay alora. Makitak na day siya babae. Pagat ko. Dadaalag tiro pa nga, mami. Ilimlimod na alipyo no sa dino at talaga ti ayad ti anak na. Ang mga nadakas mo ti trabaho na di Manila. Saan nun aday jay ababay ti pagsaritaan ta? Mami, please. Nasingad ta. Diyak kaya't nga iraman ka at kagura. Naimasan ti turog ni Robert. Robert, sikat tinakarik na kita na pudno a pamatag. Agyaman na, tadimtan ka itibiyag ko. Kat ikarik. Agnanayon to nga ayatan ka. Baby, oray anda ka pa'y langit isak lolok. Ipatpatag ka unay. Sapay ko man. Tagpadata na sa lunat. Kan dumakkal ka kumaan na simpat akas ka ni Robert. Tari kagayak tinaragsak a pamilya tayo, anak ko. Ni Auntie Wilma matgayam. Ay, diyak pa'y malagipan nga awagan. Hello? Hello, Laura. Agawid ang kami ng enton o may alawas. Isa na lagip ka nga awagan. Kumusta kayo din ni Robert? Naragsak ti panagdinami ka ni Robert, Auntie. Adalat na panawan na kanya. Uray makumikom iti trabaho na. Aglalo itatadakkelan ti tiyan ko. Kumusta ang tisigog mo? Napigsa nga agaraw, Auntie. Nasurok nga minan apito a bulan. Umadanit ti panagpas ngay mo, awan ka niti ibilin mo kini Manong Alipio? Kasaritak to ni Robert. Darang masango na ti umay dita Singapore. Tapno makapaw-itak iti para ka ni tatang. Nadyak tumalagip. Si Kantulatan ti umawag, ha? Basta, Auntie. Adan tulat ta dita ni Robert. Sige nga, Rodan. Kat ni adapay aramidag. Bye! Bye, Auntie. Anay. Kalat man ang anak ko, titi anak ko. Kaslagpas ngayak matan. Wano. Kagangay lang ata. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode, iso nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggap keng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Uy, bigat. Ngam nakadagdagan. Naimbaglakit din tanaw buglat na tibubon. Kanagay ayos pa lang ti irigasyon na pangalak iti pagsibog ko karag iti mulak. Amelina kan mahugan iti bakras ti toron. Kan sabali lang dagiti na duma-duma amuyong nagbunga. Magwisit ka. Ang mamayo ka na bigatan. Sapay maulaw ka bumangon. Paingatan. Ara na ka na kamigos. Nagdagaan ngamin kat pigbigat. Oh, apayasan ka pa bimangon. Ang mamayo tulungan na pan kiti bumangon. Langam tagkakapsot. Pagkakapsot ka? Madiya talaga. Maulaw ka. Makatultuluwak. Sapay la kumatasong bata ni abalayan, tiawag ko.
Abalayan, nasapa ka man nga imawag. Madama ka mamigbigat. Oh, at dag dito isang hotel. Kalkalpas ko nag-jogging. Dandanimot gaya mo malpas. Dagdanin dua ti tinabaho da. Nabayag kami ang nagkutkut na iti pundasyon. Oh, una tanong nalagda. Itataman malpasan, nakasaganan, tinagorasyon. Saan mi pa'y napagsaritaan da ita ni Rosano Abalayan? Mabiit lang ang Abalayan. Agdardaras ni Rosano nga agturong dito'y kusina. Sige, bye. Apay nga ta. Kamao dyanan na matungpal matlagan tinabayagan nga rapap ta Abalayan. At danto na po ko ta. Maureen, nadam ti bagin. Apay asaan ka amatimtimak mo rin? Anya ti marikrik nam. Nakita mo nga rudan ang kakapsutak. Damagang pailaan. Uray, tagdandag iti reseta ti doktora tumaram a bitamina. Tapno pumigsa ka, ken nasalon at kayo iti sikog mo. Umabalin lang kumadyak kayat nagsikog. Maureen, Anya ka di daytang ibagbaga Maureen. Dengdenggen na ka ni Abalayan. Nagrigat nga ron tiyag dadagsan. Ininaog pa ilang tisikog ko. Marigatan akon. Maulaw kas kadag kakapsutak. Wisit ka talaga. Nagrigat ang tigas to eh. Kanain na kakapsutak. Nung apay kat ngamin. Italang harot. Diyak kung maraming dagiti na kay Ruamag. Nakapsutak. Diyak magaw at sigarilyo kin lighter iti lamiseta. Wisit na talaga. nagbalbalan pa no, nagpupok ka dito sila. Anya ka dito marikrik na. Makita mo na nga rodin nga kakapsutak. Damagang pailaan. Gimata nga iti prutas, ha? Makapasayat na ito iti panagsikog mo. Amom lagarodin adyak na isa mga niti prutas. Matiya talaga. Ti sigarilyo. Apay agsigarilyo ka. Makapadagas na iti panagsikog mo. Anya, yawat mo kitdi. Denggan na ko ma. Kabayatan nga dadagsin ka. Isardeng mo pala ang ti panagbisyon. Anya! Hoy, day tititandaan ng Rosano, ha? Saan na ka mapawilan iti kayat kumaramidan? Maawatam? Anya ay ti mapaspasa magkada kayong agasawa, Rosano. Agdadagsen ni Maureen, tinutupamkit din. Basol mo na dadakas ang mapasamak iti sikog na. Pinawilak ni Maureen nga agsigarilyo, mama. Anya? Makapadakas iti panaginaw na ti panagsigarilyo na. Siya kung ti makamo ang makisarita iti asawa. Saan mo nabiyangan? Apay ajak biyangan kat asawak. Amangan no anyan to ti epekto ti sikog na ti panagsigarilyo na. Kunak! Siya kung ti makamo ken kuana! Nagkita kayo gayaman ka ni Robert, Auntie Wilma. Saan pa yan nagsubli dito eh? Ado pa'y siguro tinapatag nga si Kasuan na. Ay, mabainak launa iti asawam Laura. Aring na sinukatan na ti panagpletek. Talaga ang naimbag ni Robert, Auntie. Naparabor kan managtulong. Iso anagasat ka. Nagkatumpong kay tinasaya at nga asawa. Day talaw na iti pagyamyamanak, Auntie. Ay, agbayag ka kadi iti panagbakasyon mo? Juan, dati plano, agaplaya ko mga trabaho iti Canada. Kayat yun samat ng timanggad dito'y abroad. Aywan gayam, awan ka dito na ibagbagan ni Robert ken ka? Awan man. Apay, anya day aya. Ada na pinta sa plano mi ka ni Robert kada kayo. Baliwan tayon to ti agsasarita. Inton makadanon ka ni Jay Pilipinas. Oh, Maureen. Anya tararamidam. Apay. Anya kayo kadidat? Makita yung
wala nga ro, tayo minino, bakit arak? Makapatakas, iti panagdadagsen mo, ti panaginom mo iti arak. Apat pa na kayo lakin Rosano. Amin lakit din, maiparit kanyak. Mawatam ko ma. Saan kayo amawatan, Dad? Dahil titilaglagipin nyo. Maudin na ito apan ang sarungkar ko kada kayo. May gayam ni Mauri ni Jay Balayo abalayan. Awan mo tinaybagbaga na. Naggapu nga ta, idi agpungpung to ta si Mangpet. Di nagpaintal talag. Yak maawatan ni Mauri na balayan. Masirip matikunak. Talagan sa di na kaya tagsikog. Saan mat nga ta? Hanya pa'y timabalin. At daditan nga agpitpitik iti sa klolo na. Ay, nakababain dar aramidon na. Saan nakadengdenggan ti bukod kong anak? Siya kung ti makaamukan kwa na abalayan. Amo nakadenggan, Numabalin, awanda ka sa mapasama kiti sikog na. may pas nga'y anasalon at ti apo ko ta abalayan. Dayta ti may panamnamak ken ka. Sapay lang kumabalayan. Sige, sana nga rin gagbayag, tadda pa ipapanak. Oh, puno gayang masimangbet kan, Wilma. Nadamag ko karagiti karuba. Ay naamoy umutan dagiti karuba manong alipyo. Saan da pa udi? Awan ti mailimad kadakwada. Nagtiyam mo dagiti karuba, katadalang ni Loray dya Manila. Imubing kimpim mo daw ka mo nag-abroad. Ne, ano rin tinakila karton? Nagkapuday ta iti Amerikano ang manugang nyo. Ah, Kitaan nyo mat ati panagayat na kada kayo. Awan kayam. Nalibatak matan nga nyawat ti sobreyo. Ato eh. ne, nagpuskolan na sobre. Ano tilinaw na rin ito eh? Nagasat kayo. Tanakatumpong ni Laura itinasaya at nga asawa. Dahil talauna iti pagyamanak, Wilma. Nasarakan mo't lang ni Laura ti kay batugan na, alalaki. Masitlangan na parang papintas, malpasan ti hotel. Iti danda ni dua atawa na pan nakabangon ti hotel. Masapol amay saganaan ti nagarbo nga inugarasyon. Ti may saan ang ibayag iti pan nakailapas na, kag ti restaurant iti ground floor. Kan ti convention hall iti basement ti hotel. Oh, nakapimpinta sa kitaan ti hotel. Mapatalyaw amin na lumabas. Sapay ko matadayawin to dagiti customer. Aglalo dagiti may sarong at turista. Sigurado lagi di data. Daddy, mama, parawan kayo pa. Sige, Leonardo, aday baga. napatigsakit diti ibagam kanya kabalayan. Juan, nalamag ko si Mangpet kano ni Wilma kamsat ni Alipio. Anya, kadwa na kadi, dayjay alora. Kanayon na lumabas, tikot si Abogado Flores. Ipagarup na siguro kung saan ko amay lasin. Naminano na nadlaw ko nga mararupayan ijay balay. Manong alipyo, Wilma, sinurot ka dito'y turod. Ay nakapimpintas mo't unay dito yan. Nakalanglang to dagiti mulmula. namuan lakit din ni Mrs. Salva asing mangpet ka. Kata mga natapon da nagkuyog ka kinilora. Ang muura niya tar aramidan da. Manong alipyo, kasarita na kayo kano ni Laura? Kasta ka di. Ana, unman nga rod. Mahiliwak launa yan iti anak ko. Kumusta anak? Tatan, mailiwag launa yan kada kayo. Noon lang kala ko mamakasangpan. Adan tulat na panawan, anak ko. Wan tatan, adan tulat na panawan nga kita tayo. Yam saan pa'y lang nga ita. Yam numabalit lang ko ma. Alaan da ka ni Robert dito'y Amerika.
May sapasama kajak pulos inarapat. Lakaya kun. Naragsaka kun dito lugar tayo. Saan nyo ka di akayat na makita di apo ko yun? Addan to lata panawan para itinay ta. Kat ananadam ko matibagim. Sapay ko mata makapagpasngay ka nga awan ti dakas ang mapasamak. Saan da ka nga taan adlaw kat nakapaglimang adagos ni Laura abalayan? Amuna, no anya ti panggap mo kin kuana? Namin na do ngay marubayan na kiti balay da. Jak nakita ni Laura. Sinursurot ko dalipyo ken Wilma aging gayay turod. No nagabrod tayo jay Wilma. Nagabrod mat nga ta ni Laura. Dahil ta tiyak masungbatan. Tiya mo na kiti karuba da. At dalangin di Manila. Abalayan. Do atala ang ama ka amoy ti daytoy. Well, sa nababali na mabuan ni Rosano. Aglalo kini Maureen. Masikog ti anak mo abalayan. Jak kayat adagijay ama mirmiraot ti pakaysagmakan ti agbalintong nga apo ko ta. Nakasaganan ti amin para ti inaugurasyon ti panaglukat ti hotel, mama. Ti mayor ti kayat yo anay sangsangayan asangayli amang katitribon san kadi? Kunamat ngamin asaan ang makasurot ni Mr. Villaflor kini Archie. Kitaan ka no pa ni Mrs. Villaflor no makasurot. Tinapatag at dadanto. Ungayam, ni dati, adon sakit di ti pakakumikuman na. Masansan nga agsarsarita kami. Ulitak man ang Rosano. Siyak ti makaamuki ni Maureen. Dahil tati nagtulagan may ka ni Robert, Auntie Wilma. Tulungan ka ama ka umay dito'y Amerika. Tapno da kayo ti mga iwan iti anak ko. Anya? Ay, Laura. Makasangit ang itiragsak ko. Diyak ninamnama makaatag at ita Amerika. Imbis ngaag-apply kayo amanggad ijay Canada. Alaan da kayo langan dito'y Amerika. Kaya't ni Robert asursurwan nak amang imaton kadagiti negosyo mi. Nagadugat nga ninin ang negosyo yun. Negosyo ti asawa, Auntie. Laura, amo ni Atty. Flores ti panagawid ko. Bayan nyo latay da, Auntie. Bagbagan nyo ni tatang asaan na atutupan da ijay nga abogado. Kan, jak kaya't amaamuan da no sa dino ti ayan ko. Damnamaam day ta, Laura. Maklahat dan tulaangan. Inton kala at nga agparangak. Sa anak nga ta nga agar-ara pa apply. Amang ano kaing ingas niyan ti Wilma tinalabsak nga uray ti pagluganan. Iti sangot ti groceria. Kaslay mubing tilangana. Subilyak tapnupan ka. Ni Maureen. Awagan na ka. Hello. Batayan mo, Rosano? Madama at ngagman maneho. Ada ka daw mababayan niya? Awan. Kasalitan. Subilyak pa ingatan ni Auntie Wilma. Dito tiga po na nakapay jacket kag si Kong Rosano. Gabutaan mo, ano masikog ako, agsapol ka, iti mang paragsakin ka. Maureen. Naminsan lang nga nagbasulakan ka. Malagip mo pa ilahin na dyan, babae? Agkalma ka kumalaing. Makapadakas iti panagsikog mo, iti panagpungtot mo. No adada ka sa papasama kiti sikog ko, basol mo! Madama ak ngagman maneho. Urayan nak ama kasangpet. Anyat mapaspasamakan ka. Maureen. Ortas sakit maneho. Masapo lang makagtinga kadagos iti palay. Sana mapaling adada ka sa mapasamak iti sikog ni Maureen. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Maureen, apay nga. Nagsakit ti tiyan ko, mami. Imot kami ni Rosano, pinagpungtot na. Apay nga min, anya tinagsubangan niyo kini Rosano. Nagapapakada ka doon na babae. Saan palagip na pailang na niya, Laura? Anay ko, nagsakit.
Ang samat nagrurur ka niya kadarang. Anya? Ay, kumpat ka kanyak. Itaray ka iti ospital. Saan ang mabalin nga dadakas ang mapasama kiti sikog mo? Agluwa sa kinton maminsan arabi imanong. Imawag nga mintimay sa akabagyan tayo anay kamang ijay Palawan. Kat pagbakbakasyonan daki jay. Ne, makadayo ka nga galiwaksay. Kadala, gundawayam tisan mo pa yung panagsubli di abroad. Nasaysaya at nung madayo akpay lang, manong. Tapno makaliklikat ka dagiti awan sirsirpina at tao. Saan mo't kit din nga umararubayan ni Atty. Flores? Kasta ka di, manong? Saan ko na nakitkita pa ni Rosano? Ad-adaman nga taan ti panagbakdang da. Nang runakat. Dandanin malpas ti hotel da. Bakbak nun ti asawa ni Lora, manong Alipio. Ah, Saan tayo lakumang at nagdagan? Kunak noon niyang kinapasamag kanya Maureen, mama. Ngam no naragrag ti sikog na. Saan ka laki ti ang mapakawan, Rosano? Masikog ti asawam sa di ka makatiptipan? Mama, awan basol ko. Madamaak ngagmanmaneho itay. Nagatap nga nakadwak a babae. Amangan mat ngami, nupod no ti atap na. Sa impalagip mo pa'y laang ni Lora. Imbaga klaing ken kuha na anamin sana klaing nga nagbasol. Saan ko manarumbang nga ibagam dayta? Agpada kami kiniabalayan ang magagaran ang maaddaan iti apo ko. Laglagi pa dayta. Lumabalin, Rosano. Saan ka akaya ta bakit kita? Kakurgula ka. Patpat gan kayo unay ti agbalin nga anak ta. Ti anak na dulayan tinapatagkan ka. Ay ayatin ka. Sabido ko ta ayat mo, Rosano. Saan kami ka din ang makapagkinaawatan ka ni Maureen? Oh, aramidak mantan ti amin. Kaya't ko kumaan naragsak ti panagdan namin. Rosano, anya pa'y lang tirurayom. Aggunay kan! Talagan sa akayat mo nga dadakas ang mapasamak iti sikog ni Maureen. Oh, sige mama. Makaamu kayon ka ni Maureen. Uray saan mo nga ibaga? Ang moktar aramidag. Naawatan ti si bubukal a pusok ni Maureen. Yung iso ti mang parpanway iti problema. Rosano, anya ti barbarte kam? Mama, kastoy kami kadilatan ka ni Maureen. Anyan tong tibungan na. No dumakkel ti anak mi. Saan mo pa'y laang nga panunutin dayta? Tinapatag ita, masaluwadan ti sikog na. Apay kumadyak panunutan. Ikarkarigata kang agbalin kumaan na ornos ti panagdan nami. Ada daytaken ka no salaam ti ugali ni Maureen? No, talaga apat-pat gam kun napatagken ka ti sikog na. Inton maminsan nga aldawan ti inaugurasyon ti hotel. Sabtag ni Archie iti airport inton bigat mama. Nakasaganan ti kwarto iti hotel apag tarusan na. Iso tinapanakita. Adabakan ti akwarto dito'y balay apagyanan na. Pinadalo sa ako iti katulong. Idiayak ko maamaturong. Saan mo akaida ti asawa? Kaya't munsangad adaasaan kayo nga agkinawatan. Rosano! Anya pa'y latar aramidam di kasalas. Anya ka diya talaga ti panggap mo. Awawagan na kan ti asawa. Ang mga numadlaw na anabartag ka. Kat agsubang kayo man na narabrabi. Sana ka na Bartak mama. Rosano! Ape, di ka sumumbat! Mangmangagnak! Mangmangag kumakikirot yung kinimama! Umaya ka on. Dahil iti kinabutan ko. Kisaan ang naragsak a panagdan nami iti asawa. Anya pa iti mapalin ko. Ang dalitan. Nalpas ang inauguration. Naragsak, tinapasamak apan ang lukat ti hotel. Agyaman kami amin kada kayo adim maray. Sakpay, amapan tayo iti restaurant, iti ground floor ti hotel, tapnong pagsasangwan tayo, dagiti putahing, agpaay kada tayo. Mabalin tayo ti mangpasyar, iti pakabuklan ti hotel.
Siya kung ti makam mo mangipasyar ka ni Mayor, abalayan. Naktangan ako nagtaktak, sir. Ang mga nawabalin nga muna ito niti restaurant. Mabisinak pa yan. Makaamu ka ni ti asawam Rosano. Kadwa ak da Archie kanabalayan. At ito ka tipay programa? Awanan. Mabalintan ton ti agawin. Itulnog kanton. Agsubyak tumatlang diti hotel. Apay kailangan. Alda na pati pagsaritaan mi kan Archie. Agsubli kanon iji Manila inton bigat. Mapan kano pa ngamin iji Cebu kan Davao. Da kayo gayam dita Palawan, auntie. Nakaadayo kayo man ang nagpasyar. Sinarong karak ti Maysa kadagiti kabagyan tayo, Lora. Kan Maysa, kaya't ko alitilikan dagiti awan sirbina at tao iti lugar tayo. Ay, no apay nga iramraman da kayo. Tsak man amoy ti dahil tiyay nga ator ni Flores. Ang amang kasi tinagtulagan ta, Lora. Agtalay nga ito apalimat no sa dino ti ayan. Agyaman naklaunay, Auntie Wilma. Ay, harinog yan gaya man nga si kaswan ni Robert tiyo umayo dito yung Amerika. Kaslamay sa nga arap pa, panagrikat ang atungpan. Awan ti imposible, Auntie. Dahil tati pamanagdag ama na nga asin ni Apo Diyos. At dadagiti pasamak asaan tayo anam-namaan. Angam, saan tayo palibatan, tinagapuan tayo. Di kaya't ko asawan, Laura. Agtalinaid tayo kumalanda, anak akong baba. Wan, Auntie, namnamaan niyo dayta. Nambaglang agpaisutan panunot mo tinagpakamit iti telepono iti balay. Nalakanak lang nga makontak. Araw, tatang. Takdalan di tiyan ko. Kat an na ti bagim. Kasta unay nga roda pa nangyali kaka ni Robert kanyak tatang. Lo daduma. Italag na latat ka dagiti at da iti babaen na dagiti daduma trabaho na. Tapno, masapa nga agawid. Nadungo ti asawam no kasta. Ana, Nung makita yun lang kuman ni Robert. Kasla sana bak nang ngagunggunay. Napakumpabakan na singpad. isungata na paraburan. Ana, tuladem ti asawam, anak. Amukmat kit di anasingpet ka. Anay, kalaat ang nagsikal ti tiyan ko. Agpas ngayak sa matan. Namuna ta nakarubuatan ni Robert. Kan ang dadarayan na meeting. Anay ko, nagsakitan. Urayak lang makasangit. Diyos ko, saan na kumabaybayan? Tarabayan na Awagak ni Robert. Saan ko maarimwa? No saan anapatag tinapanan na? Gusto ng baby. Saan ka nagsangit? At tuyan ni mami. Patpatgan ka unay, anak ko. Patpatganda ka unay ka ni dadim. Si Mardag matlangan kang sangit. Aday ta, makaturugan. Inutat nga ipaid na. Tama nga numalukag. Auntie Wilma. Hello, Auntie? Laura, ibilangan ka paspas ngay mo nakaawagag. Ni Robert ikinasaritan iti. Nagrigat kami ti signal dito eh. Ada kayo ka di pailang dita Palawan, Auntie? Juan, ada pa lang dito eh. Oh, kumusta ti anak mo? Nakalukloko, Auntie. Managsangit. Ang mga nukalata malukag katagsangit manan. Kasta talaga. Narigat at talaga ti agtagipi. Ano, ada kayo lang kuman dito'y, Auntie. Ay, saan na kayo kadipay ngay nawagan ni Robert? Saan pa'y man? Abangan na makumigom ka dagiti negosyo nyo. Wenket nga taa. Sapay lang kumatamay daras ni Robert ti panangipagnana iti papeles yo. Ti plano mi ngamin. No adanton may satawan ni Brian, mabalin kun to napusutan. Magagaranak ba't ama ka umay ditan, Laura?
Mailiwakon ka. Kaya't ko makita ni Brian. Sapay lang ko ma, tama ka umay kayon dito ay ante. Puno na garbis. Nga mapagbitmat lang. Natikagan o na yung nagitimoyong ititurod. Kat kasapulan dalawunay tinabuslon na pa nakasibog. Taparang agbyag damot lang. Sumang-atak man kiti. Ta sumigpatak iti sangati sa gwilas nga imulak. Talgaw di mangrog iti operasyon ti hotel. Naira na ti kaadunang iti turista. Adu-adagos ti customer. Nasurupay la ado abulan ti hotel. Ngamdagkulan agatan tinapastrag tayo. Mangrogin ti panagtutudo. Ngam adu pa lang lagi ti customer. Napintas ngamin ti serbisyo ti hotel. Komportable da iti kinapintas dagiti kwarto. Kanay mas dagiti putahi ang maiserbi iti restaurant. Dayta ti may saaday dayawin da. Ni mo rin. Kasaritak bit mama. Isot yung mawawag. Hello? Hello, Rosano? At ka dito ta hotel? Kaduam ni Mami? Agsarsarita kami. Agahawid ka nga rodan. Kasapulan ka. Tapay. Adda ka di problema. Nasayaat man ta simbang petkan. Kunak no di ka mauma di Palawan, Wilma. Ay, sa anak ko mapay nga agawid manong. Ngam inawagan nak ni Robert. Amang sumangpat ka ng di papel ko. Talaga mapan mundanunan ni Daki ni Laura. Ay na, taltalak mo pa eh. Makitam tun ti apu ko. Katagkuyog tayon Naimbag kumano nalaka kabagis. Ay, nasayaat, numakapan ka. Itikas ta, matulungan mo ti kanakam. Sa kano ti mga iwan ki ni Brian. Suro kano ni Robert ni Laura. Amang imaton ka dagiti negosyo na. Ay na, nagwapo kat nga tanti apu ko kintun dumakkel niya. Natayag nga Amerikano ti amana. Katlala kayo mati kayong ingas na iti ladawan na ngayon pawin ni Laura ki ni Brian. Ay na, wag lang amot nga Amerikano. Ado pa iti pagbaliwan tila nga na, manong. Sino nga taday dyan nga agpuspusin? Namuan nga taan ni Atty. Flores ti kadam. Hadan sapay kit din po biyayo. Makangag kayo lang iti busina. Eh, Dagi jayin awan sir-sirbi na at tao at agos ti malagipyo, manong. Anay ko, agsasarunong ti pa nagpasikal ko. Matayag sa nagsakit ni tiyan ko. Nagsakit! Ay, nagbayag matan ni Rosana. Niwat daddy, dinakpayan malagip. Ay! Diyak ka bailanan na ito. Rosana! Nadala ka sa mapasamag kanyang basol mo. Sorry. Pasasama ka. Papay agas-asog ka. Diyakon ka bailan. Matayaksan. Pagpaspasikan lang arutan ti asawam. Pagsalutsudan pailaan mo sa ano. Pagkatumon ti asawam. Taytaraytan ni ti ospital. Mama, Diyakon ka bailan. Amok lang kumakas titirigat na. Noan niya nga tinang sikugam kanyak. Maureen, tama lang. Kapaalam na ito eh. Sumaro no akto ni di ospital. Siya akong tamang itugot ka dagiti masapon ni Maureen iti ospital. Ini abalayan gayam. Ay na, mataranta ak matan. Ag nervyos ak matan. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode, iso nga ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Pagkalma ka lang, Maureen. Patib ka rin tinakam mo. Panunutem akabaalam. Rosano, diyak pa'y kayat ti matay. Saan ka amatay?
Pagasim, di nagpampanawan. Itay pa'y nagsensenyas ti Dr. Rosano. Rumwartan dito'y delivery room. Mami! Ay na, ang nervyosa ka makakita itinangam. Amo yun o niya launay ti pakaragsakak, anti. Naggapo ni Robert iji embassy. Kat impakaam muna adandan niyo kanon maawat ti visa yo. Agpaiso, nagdarasan. Diyak mo na niya tinaramid ni Robert, anti. Ngam tinapatag, iti saan ang mabayag? Ada kayon ton dito eh. Ang yaman naglaunay. Ay, talaga adyak minamnamada ito'y Lora. Ang apay nga siya klaang. Nitatag mo kumamay, ah? Dumtang to day tagon daway, anti. Ngam, kaslasaan akayat ni tatang ti umay dito'y Amerika? Lakay ka nun? Pampanunutan na nga tadagit tawid na ataka. Napataglaon niya kay Mkuan at ibantay. Saan na mapanawan? Nasaya at numasalwadan ni tatang titurod. Ada na pinta sa planok ititurod. Aywan kaya, kumusta ang anak mo? Nasaya at met, napaot titurog na ita. Iso anak kaawag kada kayo. Nakaluklukot ti anak ko, anti. Sangit a sangit. Diyak mauawatan no anja ti kayat na. Nalukon sa matintong dumakala. Sapay lang kumata saan, anti. Nasingpat kami matadadakkel na. Awan ti panagkunak iti kinaimbag ni Robert. At tatamad kita magpadakil iti anak mo, Alora. Gagamay lang nga tama nagsa. Kan ada kayo akadwak amang padakkel ken kuana, anti. Wan, nagkakaserbi na nga alakit takita, ha? Nagaraw ni Brian. Amang ano makaringan, anti. Baliwan tayon tumanan ti agsarita. Ay, kunak itayan na makaraing ti anak ko. Sapay nakalukluko no kas day akarairing na. Agkusay-kusay nga agresiris dagiti dapan na no agsangit. Ay, inton dumtang tinan-anay apanawan. Ipatungpal ko ti planok iti turod. Saan ko pa anay baga daytoy ka ni Robert? Ngam, saan nakmat nga tama pagkadkadan? Padakkalagpay ni Brian. Saan pa'y arimor ti doktor iti delivery room? Diyos ko, tarabahan ti umatya. Nexin, attorney. Saan pa'y arimor ti doktor? Diyos ko, tarabahan niyo kumani maurin. Kasimat, marigatan ng pasngay. Sapay kumatawan dagas ang mapasamak kadakwada nga gina. Ang taakpay iti pala iti aw-awakak ni abalayan. Anya ti kuwan na. Apay adi sumumbat. Ay na, ano muna tagdemdelbiusak. Apay, saan nyo kadya maawagan? Isu ko matinapatag nga adda dito eh. Makaguran to man nga tan ni Maureen ken kuana. Ni, adarin mo a doktor iti delivery room. Ha? Seryoso tilangan ti doktor. Magtip-tip payo ak. Makay-ayo ti apo ko tabalayan. Nalungpo maladaga, kat napintas to lakit di no dumakal. Yung kasla kaing ingas man ni Rosano. Napigsa ti dara ti anak ko. Siguro napintas ni Rosano no babae. Ano pa'y ti pagbaliwan ti rupa ni baby? Maladaga pa lang. Oh, makaputan ni Maureen. Maureen, kumusta ka? Apay nga tulwa ka. Kunak namatay ako. Si Bibi agad pa'y matlagayan. Maureen, saan ka nga sangit? Nakapsot ka pa'y laeng. Nagrigat ti aganak, mami. Impustak ti biyag ko. Ti anak ko. Baby. Babae ti anak ta, Maureen. Nasayaat mat. Tanong lalaki. Umalalaki ti kan ka, naluko. Uray ta nakaputan ni Maureen. Sana ko nagbayag balayan. Dad, talaga kadingawan patid ko kada kayo.
Idi agpaspasi ka lang. Awan kayo. Madamdama ka na pumanaw abalayan. Kaslamat maturog nga anghel ni baby. Sabay ko ma, pati anak mi ti agbalin nga anghel iti biyag mi kanimaw rin. Tapno agbalin na naragsak ti panagtin nami. Anak, ikarik. Ipatig kay ti kastaunay. Ket agyam anak, tadimteng ka iti biyag ko. Saan kan samot nga agbayag iti Manila? Nagbasito na tabag mo. Duang aldaw ko nangi jay manong. Naimbak iti tanawag ti sigod akatrabaho iti pabrika kat ada pagdagusag. Ada kano pa'y mamuna nga ahente amang tulong kanya. Apay, kasapulan ka di pala nga ada mangiahin tikin ka. Ni Laura mismo tinangising-asing. May mayat ka manong. Inikandak matkit di akin ni Robert ti gastusag. Takil mo na nagatad timpawit da para kanya. Talaga na saya ti manugang ko. Manmano at talaga itikas ken ni Robert kinusingpet nga Amerikano, manong. Pinaasikaso ka dagos ti pan nakairestro ni baby. Siya tinang pili tinagan na. Napintas sa nagan. Saan nga taan napimpintas kumano, anghel at impanagan mo? Dahil tamot ng tinapili. Ay, no anghela, nasingkat. Uraan niya tinagan ti may nga ubing. At dahil tinaganak amang padakkel iti anak na. At nga ta naimbag ang masursuro dano. Ama, saan nyo na ituloy? Amangan numangag na kayo ni Maureen. Sika, dayan ti problema. Kanayo na papalawandak. Diyak mo ikarakaron tinagbigdutak. Ikarik ka na kayo, ma. Dumakkel to anasingpet ti apo kayo. Nasingpat ka matkiti, di ubing ka. Diyak maawatan no apay anaalikutag ka iti babae. Oh, apayakas lang na bambanog kayo, tatang. Kakapkapo kami ni Titalo ni Tag kiriring ti telepono. Gan inukod ko pa kami nagitidinguan nga nyawin. Nagagat kayo pa'y lang amin nga agtarakan. Naimbag lang nga damangan ni Tigarami. Kan saan pa asimang pat ni Wilma? Impakada na idi adwang aldaw na lang iti Manila. Ingawid ka no tigayam na, tatang. Kakaisuna ka no ang nagkita da. Kasta ka di. Sa bagay, kakaisuna nga dan ni Syudada. Ay ipapas na tiyag pasyar. Kat mapayag to na saan nga kita. Wala, tatang. Mano ti lumabas sa tricycle iti na ito'y absent. Ang anusak ti magna. Naimbag din. Kasangad sa salupang nagitilugan. Hoy, sikalakay! Di mo nakikita ang tidalad mo? Adak mo titigid, apo. Mrs. Salva. Alipyo. Iti kinaado ti tao ang mabali na masabat ko. Si Kapay? No saan na kumasinardangan? Saan tayo kumanagkita? Yun may sa. Naigidak mo damagmag na. Ay, si Kapay tinatangsit. Unam na adda mabalbalinam. Awan tinapatag apagsaritaan tayo, Mrs. Salva. Isa pasensyalangan. Dita kayo. Adda ka mo't lagayam diti beranda mo rin. Nasangputak ni baby akas taon na iti sangit na. Papay, anya ti kayat mo asawa ni Teday Tarosan? Api nagsigsigarilyo ka. Awan bibiyang mo! Amang ano agaw man ang ti sigarilyo. Sa narumbang nagsigarilyo ka, Maulin? Di nakpawilan. Apay, anya ti problema? Sa anak mo't ngagpadede. Ado ti kwarta ang maigatang iti gatas. Nga malangab ni baby ti asok ti sigarilyo. Adaak dito'y beranda. Nagadayong mati ti kwarto. Ha, talaga akayat mo asaan talatangag kinaawatan? No amom la ko matidumingag kanyak.
Awan ko mati pagsubagan tamaw rin. Kamaudyanan na. Nakadaanon kayo matlangan dito'y Amerika, auntie. Pasensya kayo na. Jack na kuyog ni Robert anang sabat kada kayo iti aeropuerto. Agpalpalo ko ngamin ni Brian itay. Ina, mabainak nga rin una iti asawam, Laura. Iso amis mo, tinangsukon kanya kay airport. Ado mo ti mabalin na abaunan. Kinapudno na. Nagbakasyon pa ilang iti trabaho na. Tapno adagundaway na amang ipasyar kada kayo. Nagsingpat at talaga ti asawam. Talaga na singpat, auntie. Kasla nasingpat mat ni Brian. Day talaag takasla na dagsan ti problema na. Nakatapaya amat maturog. Nabanlog nga ta nagsangsangit Inikak pa iti ay ayam na ngam imbati na. Ay, Jack amon niya ti problema daytoy nga anak ko. Da kayo mati mambantay ka ni Bernadette iti kona na iti salas dadi. May ayatan na iti apo ko kita'y nakita na. Mabigbig naksamatan. Nakaragragsak nga bakit at saan nga nagreklamo hindi nagkak. Ubing pa ti anak mi ka ni Maureen ngam nalailo. Imaya kiti hotel itay. Ngam kinunada anak kapanaw ka kanon. Adda na patag na si Kasok dadi. Kat ni Maureen, awan samat. Impakada na itay iti yayang ada papananapas ken. Ay, Ang saanan aday tati problema abalaya. Makapagpwisit ka man, Rosano. Madamati pa nagraragsak ni kadagiti barkadak. Anya kaya ti masapol mo? Mailiw ka man ng kanyag? Hoy, diyak kaya ti agsikog. Maawatam, ha? Sabi, agawin ka kuman. Kastaw na kisangit ni baby itay. Kakasya ka ng paspasardeng. Ang dami ti aya na. Anya ti sirbida ta ayaya? Nagdaktal ti sweldo na? Maladaga pa ilang ti anak ta. Marik na nga ta, tikawan mo. Adula amin ngay bagbagam. Amom no apay akay kayat ko ti agtali na iti ayan dagiti barkadak, ha? Saan na kami nanawaya iti kayat kong aramidan no dak dita? Ngam saan na may parbang na ita. Ipaayam ko maitinan anay apanawan ti anak ta. Anak mo laeng. Anya ti kunam? Makauma ka! Uray sa anak nagaw awid! Peste! Anya pa ilang tar aramidom dito'y salas. Kaltaang ang tirabi. Nasurukan at talo nga oras tinapalabas. Manipon itay inawaga ki Maureen. Nga maging gaita, awan pa lang. At daman nga tan kadagiti barkada na. Saan na nga ipapaayan iti panawan ti anak mi? Imparupa na paikit di kanya kitay. Nga anak ko kanulaang ni Bernadette. Naiturad na nga imbaga ti kasta. Amang ano saan kayo amamati, mama? Kat, anya ti kayat mo asawan? Kan kanunungat ni Maureen? Kat ti anak mo nga ron? Naimasan ti turog na. Bigat ton nga agring na jay. Ngam, amang ano agsangit tumanan. No saan na amadin na anti inana. Kilatkit din nga imbayak hamak na. Natudwanak lakit nga ron. Ay, naging gaita. Nagtutudo pa ilan. Sa bagay, tudo mo't-kit diti ururayan. Naimbaglakit din. Tanalagda pa ilang na ito abalay. Ay, kumusta nga tan ni Laura kanti apukok. Iti namin sana nakasaritak ni Wilma. Kuna na narigat ka nung nga aywanan ti apukok. Saan nagsardang agsang ni baby? Awan mat gurigor na. Kasla sa bali ti panagsangit na. Rosano, ata ka magkaya man. Madanagan ti yaya ti apo ko kita'y awagan na. Kasaan ka no asumardeng ang sangit ni baby? Agbulbuli gagaw dagiti mata ni Bernadette. Dakas na ito yan. Itaray ko ni iti ospital, mama.
Nagawan abay nakatulong. Binaybayan nakit din Taiwan na. Mama, sana makatulong na ita panag-uungat yo. Itaray ko ni Bernadette ito ospital. Sumaruno kay tulatan. Nigaya mo rin. Diya ka mo, umuna kalatan. Darasam, nadalada ka sa mapasama kiti apukok. Bernadette, dinadim na ito eh. Madadaganak. Saan mabalin ang dadakas ang mapasama kiti apukok? Dayjay mo tamaw rin. Napanan na nga tamanan. Awagak. Ay, dayta. Agriningan ti cellphone na. Namaw rin. Sungbatam ti cellphone mo. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Flores Residence, hello. Attorney, este abalayan. Ada ka din ni Maureen dita. Si kamot gaya mabalayan. Sangsangpat ko lang. Nabayagan na di may ni Maureen di balay. Apay ka di abalayan. Intaray ni Rosano ti anak da iti ospital. Anya, tapay. Anya tinapasama kiti apo ko ta. Sana sumartang iti panagsangit na. Agbulbuligaw-gaw pa ikitin dagiti matana itay. Anya, apay agurigor. Saan matabalayan? Adda ka di ospital? Sige, umayak kita. Kahit ko amabuan ti kasasaan ti apo ko. Mapanak pa ilang ijay. Ni Maureen ti problema. Itay pa nga awagak. Saan nakasungsungbatan? Iso at sigalangan ti inawagak. Sige. Siyakton ti makamo kini Maureen. Alapay nga ro dabalayan. Bye. Yakon magustuhan dagito yung aramidan ni Maureen. Di mo't lagna ka man. Napat matagkit din dagiti barkada ng amdi anak na. Ang mga panunutin pa ni Leonarda. Adyak kabailan a disiplinaan ti anak ko. At agaya man busel dagiti mula katabungaw diti bakras ti turod. Naimbaglangan, tanapanunot ko ti agmula dito yabanda. Nalapsat matan dagiti mula kapariya. Naimbaglangan nga danayon na pangalaki tinayon ti pagsidag. Ang gayam. Kumusta nga tan ni Laura? Tiap ukok. Amok amakumi kumanti anak ko at tumulong kini Robert amang imaton karagiti negosyo da. Nasapa ka mata nakasangpat, Nora. Saan kayo mata nagkuyog kini Robert? Ada iti may sapas dak negosyo na, auntie. Ada ka no meeting da kadagiti executive kan board ti kumpanya. Ay, kumasta gayam ni Brian? Ay nasurok pa lang ang makatawan ti anak mo. Naglaingan na magna. Diyak maawatan ti ugali na. No agsangit, diyak ka muna niya ti kayat na. Ay, makita kong dagiti pagilasinan analoko ti anak ko, Auntie Wilma. Ngam kabayatan nga ubing pay. Maator ko lakit di. Unak nun niya itayan ti mapasama ka ni Bernadette, mama. Nawagan niyo ka din ni Maureen? Saan pa? Nakapanaw ni abalayan. Birukan na kano ni Maureen. Kat, kumusta ti panakisaritam iti doktor anang nga si kaso iti apukok? Obserbaran da ka no pay, mama. Isungag tanin na agpay dito iti anak ko. Kaya't ko asiguraduan anak talagad ti kasasaan na. So magmamanupay laabulan ti apukok. Ay na, ang nakabalay ng samot ti ospital. Italang ba't ang mapasamak na ito eh? Ngam sapay ko tawan na dagsan na rikrik na ang ti anak ko. Patpatgik unay ni Bernadette. Adda ka matlagam diti balay, Maureen.
Maya ti inumam iti arak. Idinto tasan mo nga mo nun niya ti mapaspasama kiti pamilyam. Dad, nakita, nag-miss call ti katugang kiti cellphone ko. Anya ka ti problema? Ti anak yo, adda iti ospital. Anya? Apay, ano ni baby? Diyak ka mo no kasanong ilawlawag ko. Kasta una sangit na. Iso nga intaray da iti ospital. Yung kaslawan bibiyang mo iti anak mo. Anya kumat marami dagdad. Saan ka doktor? Saan ka kadi madanagan? Itay ko makaibagbagaklaan. Nagdardaras ka na mapanig yung ospital. Daddy, rabiin. Intong bigatan. At damat ni Rosano ijay kintiyayan amang kita kun kwa na. Anya ti klasin ngay na. Tanyat kayat yung aramidat, Daddy, ha? Sika pa tinaingar. San mo ka di ama amiris abidot na gitar aramidam? Kasta kayo matdad. Kanain na abidot ti makikita yung aramidat. Ang muyo ka dino apay nga awan na lintag at turong tibiyag ko? Gapo ta awan ti mangipat patag kanya. Idi kalman pa'y asaan da ka makontak Maureen. Nagsangsangit manan itay ni Bernadette. Marik na siguro nga awan ti inana iti den nana. Saan ka tutupan, Rosano? Agulay ka. Nakasarita mo ti doktor? Amo mo na niya talaga ti kasasaad ni baby? Nakapsot ka no ti puso na. Saan pa'y anak panagnakan ti doktor? Ngem amangan ka no da sakit na iti puso. Anya? Kat na nagubing pay lang? Mabalin nga inborn ka no. Saan laan adlaw adagos dagiti doktor? Maureen, amangan no da pa kinaigan ti panagin inom kan panagsigsigarilyo edi agin inaw ka palang. Mapanagmekam ka di dayta ngay pabasol mo kanya, Rosano? Uray, taadan ni Maureen Rosano. Na kami ti makaamo kini Bernadette iti ospital. Wan gayam, nalipatak maten. At nagayam appointment ko iti hotel. Amangan ururayan da ko ni ti restaurant apag mimitingan mi. Napatag ti kaadami jay Rosano. Da kami ti makaamo dito eh. Uray aklaan na kaangas iti nalukay Maureen. Awan ka nun ti pagdanagan tayo iti kasasaan ni Bernadette. Mabaling nga rodan arumwar dito ospital? Wano urayan tayo, ani Rosano tel desisyon? Insingasing ti doktor nga uray inton sumaruno abigat arumwar ni Bernadette. Okay. Siyaktun timang bantay kan kwa na dito ospital. Dagiti tumat namin barkadak, dagulit da. Mabati ka nga ro dito yung ospital, Maureen. Agawidak. Ibaon kon to tiyaya na amang kadwakan ka. Sige, mami. Awan mo't kindi taramidon na ije balay? Adak pa'y lang diti opisina, tatang. Nalagip kayong awagan, tamok arabiyo dita. Awata, kadi mo unay masangot yung mawag. Amo ka makumikom ka. Wan, tatang. Isursuro nak namin ni Robert amang imatun kadagiti negosyo na. Aglalo tamapan kano ija Singapore, kan ija Australia inton lawas na. Saan nakakadingay, kuyog? Mabati ak kano. Amangan no agbayag ijay. Uray tadamat dagiti executive ti kumpanya katulungak. Kat ni Brian. Ay, nakaalikutag tatang. Iso amarigatan ni Auntie Wilma ang mga iwan kan kwa na. Kasta ka di. Ibagam tumangkit di itikapsat ko. Tawagan na. Mahiliwag mo't ang makisarsarita kinkwana. Uwan nga agpaiso. Apaya saan na kayong awagan? Saan mat akanayon nga iwanan na ti anak ko? Talagang awan masagap ko damag may panggap kini Laura. Awan kanot damag dagiti karoban ano sa dino at talaga tiyan. Uray da jawil ma. Tiya muda saan kano na nagsubli jabrod. Ngam, isupay lapag saysayangak iti oras. Ngamadaman malagip ko. San-san nga interesado ni Leonardo iti daga ni Alipio. Ket dayjay met nga Alipio, kas laki din adanay kali abalitok iti dagana. Naisagpat tayo matlaangan ni Bernadette dito'y balay. Ay, natuok tagbantay iti ospital. Kaslawis isam amat maturog ni Bernadette, mama.
Talaga na pintas ti apo ko. Siyempre, mami. Napintasak na ilan, ha? Okay, rumarak pa dito kwarto. Iturog ko, Bet. Rumarak mo't lang itong madamdama. Ado tinapatag nga si kaswagit yung kusina. Magkadi? Sige. Itay pa yung makasiksikaryo ak. Tsakla kaya't ngipakita ka ni Rosano, tirip na. Napagpatag ka na kwa na ni Bernadette nga anak. Ngam siya nga asawa na. Maayo at launa yan kini Bernadette Rosano. Iso ano na duma? Jak makapanaw dito'y balay. Addan sa pa yan na kayo ti mga asikaso ka ni Bernadette ngam tiyaya na. Ong takno da duma, tamaliwayan na. Itay nga ron sumang patak. Nakaigami ti lapis. Apay yung palubos yun. Amang ano, matudok na ti bagina. Binantayak mata na imbag. Inikak pa iti papel apag kurik-kuritan na. Makita kidi, masirib to ti anak mo. Sapay ko matakas na, mama. Nigayang maurin. Awan mo ti kwarto mi. Amang ano adda iti beranda. Umay ni Rosano dito ayan ko. Ibilong ko di sigarilyo. Puh. Mga nagsubang kami manin. Oh, Rosano, ada kagaya man? Saan mo ka di anadlaw ti sa sangpot ko, itay? Anya pa lang dyan aramidam dito beranda. Mangrabi itayon. Nasapa kan sakit di asimbang pat. Imayak ije hotel itay. Ngam saan ka na danon? Naplapanam? Ado tinapatag niya na si kaso kitiwara. Nala, umay ka, tamang rabi itayon. Oh. Nalailo ka man ita, Rosano. Amang ano da kayat mo? Hoy. Addan anak ka. Husto ni Bernadette. Ore makumikumak. Ikarkarigatan ka nga ipayan iti panawen maurin. Nasuro ka na makalawas. Ngawan sarda iti panagtudo na Wilma. Talagang agnip-nupan. Kaadwan nga rodan na ti ko dadat kan uong ama no alityo. Maiwak pa iti nga aksida iti rabong analaukan iti saluyo. Ama ano nalungsot dan. Tasan mo't ngagsarda iti napig sa atudo. Naimbag tada kinawayanan iti dayan ti balay a pangalaki ti rabong. Ay, saan matakas ka rin naman na makaawit ang mano. Amagan mo dyan makasublino ko ha. Anano sa ngaywanan ni Brian? Naluko kanukit. Nakaalikutag, kadakanan. Sumrag to niti pagadalan, nindun pa nagsasara. Kasla di mapuputan ti panaglabas dagiti aldaw. Guwapo ti apo ko. Napudaw na tayag. Ay, word, mano. Anong oray na po daw? Kasi nakapigpig sa gitara na Pilipino. Agad, nasingpet nga roda. Ay, word. Kas maglay ti amana, anasingpat ang ama, no? Ay na, bareng sumingsingpet ti apo ko kabayatan ti panagdakdakkel na. Tadwa kayong matkinilura amang padakkel ken kuana. Di mapupuotan ti panaglabas dagiti aldaw. Kasla kaano lang, hindi pas nga ko ni Brian. Sumrekton iti pagadalan. Ngam, parikot ko ti kinatangkan ti ulo na. Naanos ni Robert kan ko na. Ngam, saan mo't nga exploit ti kunak? Diyak mat agliway amang bagbaga kan ko na. Sapay ko, ta saan to adumagsan ti panagproblema iti anak ko. Kasla na pat tinagsaritaan nyo kini Archie. Nagpaot ti panagsarita yo iti telepono. Talaga anapatag, mama. Nung ano, adaan mo tayo alako analawa na ka. Gatangan tayo. Taamangan no matuloy ti plano ti may sabos iti group of companies anak ay kapungan na. Apay, anya ti plano da? Saan namat nga imbinsa-binsa? Napaot ti panagsarita yo. Naimaasan mi ngamin tinagsarita. Nalagip na ti hotel. Ket
Naragsakan, kanayo ng fully booked ti hotel. Uri ka na gito eh. Adulat na ti customer. Naimbag na nakontak ka, Dagos, Laura. Ada akbiti pagadalan. Ada ka di problema. Wan, pinaya banda. Nang kabil ka nun ni Brian. Nadunor dagiti talo a kinariri na. Anya? Una yan ni Brian. Kaano lang tayo di nakikinabil di takaruba. Inawagan ka. Nasaysayat no si Kati makisarita ka dagiti dadakkel dagiti dinangran na. Anya man ta ni Brian. Masansan lang nga napakay ramanan na nga iskandalo. Mabitlangan ti Wilman. Ada ni Robert. Kasarita klabihit. Nala, idi paglata nga rodan da iti cellphone. Well, nanti. Kompormintulatan kada kami ka ni Robert ti dumano ni ti pagadalan. Pagsaritaan mi lang bit na ito eh. Sige nga rodan. Bye. Ay. Anyamatan ni Brian. At dapay lang iti grade 1. Kasanon dulangan itong tumaktakal pa eh. Ay. Mat nagliwa iti panang pagpagkakanwana. Nakasingsing pat dagiti dadakkel na. Naglalo kin ni Robert. Nakaan-anos kin ni Brian. Sa kalpasan na. No anyala ditan nga iskandalo. Ti pakairamramanan ni Brian. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode, isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kagap-gapo kiti hotel, Rosano. Basit lang ti bakante a kwarto. Napintas ngamin ti serbisyo ti hotel, mama. Ngem, amoyo? At dapay mas makaparagsak adamag. Imawag ka din ni Archie. May papan ka ni Bernadette daytoy, mama. Awan gayam. Si kagati tinapan iti pagadalan. Apay asaan animaw rin dinapan. Rinihin ko sakbay ngay mayak dito opisina. Di na pa'y kahit ti bumangon. Kapilitan na siya akong tinapan iti pagadalan. Anya tinapintas adamag may panggap kini Bernadette. Intugot ko dito opisina ti card na, mama. Kita nyo, oh. Nakikita man? Wow! Nagngangato dagiti grado ni Bernadette. Masirib at talaga ti apukok. Hindi pala agad adal iti preschool. Talaga ang masiriban ni Bernadette, mama. Makaiayo la unay ti apukok, Rosano. Kasta kamot idi si kati agad adal. Ay na, dakkel tulaki di akatulunga minton makaturpos iti kolehyo. Bareng madanon pa dito apanawen, mama. Oh, nakastoy ngag may saak. Jak maliklikan na lagiban ni Laura. Ay na, kanon tong mata makita kida iti apukok. Idi na minsan ngay nawagan na ni Laura. Naipagana kanyak, adamdamagan ka no ni Robert na manugang ko. No kayat ko timapan iti Amerika. Agam, ano ti aramida kitjay? Mga no ad-adda lumakay da tao nga awan ti ara-aramidon. San lang nga masirib ti apo ko ta, balayan. Idumduma pa iti kinasariwawag ti panagpampanunot. Napintas dagiti drawing na. Iso nga ro dakong kunak abalayan. Ang mga no agbalinto nga engineer wenno architect. Kina doktor wenno kina abogado ti adalan to ni Bernadette. Ubing pa ni Bernadette, ngam ti kanayon nga ibagbaga na kini Rosano. Kaya't nanto kano ti agbalin a negosyante, akas kada kami kini Rosano. Ungayam. Ni Maureen. Ang mga nagdapay laang iti hotel. Inyawag na itay ang nag-check-in ti may sa akinaadalan na idi iti kolehyo. Nabanog kan sama iti trabaho, Laura. Wano, masikuran kalaunay kini Brian. Ay,
Naimbaglangan tamamo ni Robert akin ko iti pagadalan. Kan nakapagsarita damat anaimbag kadagiti dadakkel ti dinangran ni Brian. Nasinumat nga mintisan amakam-amukin ni Robert. May saapak na nga negosyante ti asawam. Ngam, kaanong tupay nga agnakam ni Brian? San abane? Ubing pa'y matkit ti anak mo? Wen, ubing pa'y anti. Ngam kadagito'y kuman ama disiplina ti anak ko. Kasunod tulaangan inton dumakkalan. No kasarsarita ti asawam, nakasingsingpat mata sumungsumbat. Ay, wan nga rod anti. Si Riring ka pala kayam, Rosano. Apa yan nakaida ni Bernadette dito sopa? Di mo pala sir kiti kwarto na tatno nakaida na sayaat. Agsursurat itayag sa sarunot ti panagsuyab na. Imbagak amapan maturugan. Ngam urahin na kakano aging kati na iturog nan. Nimot ngamin Marjorie. Di na kayat. Ngagsabdeng kami nga gino maging gaadi mabartak. Imbaga ni Marjorie ta naka-check-in iti hotel. Apay kano, asa na nagawid iti balayda. Ay, san ka na komportable di balayda? Nagbayag ngamin ngagtrab-trabaho iya Qatar. Dakkel ti sweldo na. Di pa nakapatakder iti bukod na balay. Itulog ka ni ti kwarto ta. Subyak to ni Bernadette. Kat? Adamat bukod a kwarto ni Bernadette. Mailiw kano ang makikaidda ka ta. Kaya't na kano ngayon tun makariing, adda kay ti abay na. Makasigsigarilyo, akpay nga ron. Di mo mo't kaya tamakalangab ni Bernadette iti sigarilyo. Hala, makaamo ka. Tsak kaya't nagsabang kami kanimaw rin. Sa baybay aklat na niti kahit ng aramidan. Kabayatan ti panagururay ko kada Brian kan Robert tatang. Nalagip kayong awagan. Mailiwak mo makisasarita kin ka, anak. Nasingad na giti agama. Apay asaan ka kimuyog kadakwada nagpasyar. Saan daan nagpasyar tatang? Sinuko ni Robert ti anak mi iti balay ti may sa akadalan na. Akat, kumusta mo ti apo ko? Adda pa lang iti elementarya, nagtayagan. Day talaang, no anya laditan ariribok ti pakairamramanan na. Anya, apay nga impalubos yung adumakala na luko ni Brian. Saan kami mata nagliway tatang? Uray makumikom kami ka ni Robert ang mangimaton iti negosyo na. Adala ta panawan mi kan kwa na. Kanadamot ni Wilma, mga aywan kin kwa na. No daduma, sana patpatyan ni Auntie Wilma tatang. Nasingpat mata makisarsarita ka ni Robert. Ngam no addan idirwar, sabalin ti ugali na. Agar armusar kan, ngam dagiti aginam. Naimas pa lang titurog da, mama. Oray ta, nasapapay. Makamuntun ti yaya ni Bernadette amang ringken kwa na. Ket ni Maureen, anya nga oras anak kasangpet iti rabi eh. Agtengan ti rabi. Nakaturog ni Bernadette iti sopa amang uray ken kwa na. Saan na kano pagkidkidan ni Marjorie? Insungsung maninday di ababae. No anya tinagtarusan na iti hotel kat at damot balay da. Tapno maaramid na siguro ti kayat na. Balasang paymat ngamin. Awan pampanunutan na responsibilidad. May amlatan nga nya ti kayat ng aramidan, Rosano. Wan mama, ipagpagapuklangan ka ni Bernadette. Diyak kayat amang ti anak mi ti panagsubang mi ka ni Maureen. Nagkutiwar ti kotse ni Rosano, mami. Nasama man na rimwar? Intulnog na ni Bernadette iti pagadalan, Maureen. Sa mapantupay laang iti hotel. Talaga saan nga baybayan ti sigo da negosyo yon niya. Narik na kita'y parbangon ti panangarakop ni Bernadette kanyak. Naturog man gaya man iti kwartuyo. Amoy amatan, mami. Nasingata nga ka ma. Kat kailiw na kano. Nakitam ka din ti card ni Bernadette. Nagngangato dagiti grado na. Kita akto sakbay rumarak. Agdigo sak labiit sa akto mamigat. Rumar kami kini Marjorie.
Anyaya ti bagayo kanyak, Daddy. Pinilit dak pa yung amay dito balay. Talaga saan mo napagan diti balay? Saan nagpay nakailiw nga, ma'am? Kas kay Lobing, or-oraya ka rin ni Marjorie di hotel. Imbis na si kakumangain na ni Bernadette mangalay ti card na. Ni Kitin Rosano, amom nga do ti pagkakumikuman na. Ata ka ti problema iti dayta. Agda, asa si Degan tirigna ni Bernadette ken ni Rosano. Marigna na pa ingat ti pamatig mo ngaynan. Diyak kaya ti makisubang ka na kayo, Dad. Nang Rona, no may papanlangan iti dayta abanag. Sige, panawan kayo manlangan. Hello, abalayan, nakaawag ka man. Sa dino ti ayan mo, abalayan. Adag dito iturod ni Alivio. Anya ti kaadam dita. Nagawis ni Atty. De la Cruz iti baro abalay na iti asinag titurod ni Alivio. Nagbalay kayam dita. Unak man, nunapan ka nagpirok iti gatanga madaga. Urain ton malaman. Inagto kita ang tibagbagada na lawadaga. Iti Ruarte Sentro ti San Cristobal. Nakapimpintasan ti turod da yung Alipio abalayan. Gawin ako man. Ang nakita na kiti duakot siya nagsardang iti igit ti dalang nagturong dito iturod. Ni Atty. Flores. Umayan dito eh. Alipio, kumusta ka? Kas iti signod. Awan pa'y tinagbaliwan. Nagapuag dito balay ni Atty. De la Cruz. Nasdawag na nagdakalan tinagbaliwan tinagam. Nagadupay na mo yung ken kayo. Well, nadakkelan nagitimulak kami lina ken mahugan eh. Sabali lang nagitinaduma-duma a kayo ngagbunga. Talaga ka dingawan panggap mo amang ilako? Atty. Flores, mano natawan tinapalapas. Saan ka katipaya nakalipat? Saan na si katimang karkarit kanya kalipyo? Mabwisit aglag. Panawan ka man langan. Salva Merchandise, hello. May I help you? Hello, Rosano. At da kami kini Marjorie iti may sa resort ito Ilocos Norte. Umiyan kami dito oy. Nagpakada ka kumakan ni Bernadette. Sigurado asapulan na kadadjay. Awagan tulad ta, nito makasangpo di balay. Ubing pa iti anak ta, Rosano. Ngam masirip, kan man nakaawan. Sikat makam mo. Anya ka diti problema? Nakaya ti makisinumbot kan kamaurin. Gapo ka ni Bernadette. Bernadette manan? Kanailangan nga iso dyan dati panunot mo. Ti anak ta kadilaan, tinapatagan ka? Sikat ti mangyat adayo ti baging. Kagura ka, Rosano. Hindi so ng auditibo. Manon titawan ni Bernadette. Kumarakaro matisaan niya pagkingkinaawatan nga kasawa. Kalpasan ti sumagmamano atawan. Itay lang man na nakita ni Atty. Flores. Jack amuno niya talaga ti panggap na kanya. Itata na papintas kun tidagag. At adamanen ang tsakila ko. Malagip ko ti hinakuna ni Laura iti. Ngada na pintas na panggap na. Para itira ito yadaga. Anya nga taday jay. Anya nga amin tinapnapanan ni abalayan ijay. Ada pagpupungtutan na. Anya na dyan, mama. Agin ko kuna kapay laang Rosano. Nangag mo amay panggap iti daga tinagsaritaan mi kini abalayan. Malaglagip mo ka di pay laang na jay alora. Naimbang lakit din tada ni Bernadette iti kwarto na ngagbasa-basa ka na kiti libro na. Pagdamag na dyan, nadamangin na. Mabuteng ka, amaamuan na adwa, tinagbalin ababae iti biag mo.
Apay aya saan kayo ang makalipat? Dakdakas no ni Maurin ti makangeg iti bagbagayo. Nabampan ka. Kasla sa anak pala na usawan. Nasakit di ba kubakik? Ay, nintumat ni Min Marjorie. Simbang pat kagaya mo, Maureen. Saan kayo hanapan na di opisina? Ije hotel tinapanag. Nabiitag pa ya simbang pat. Nag-enjoy kan sakit, di tinapanam. Nasakit di ba kubakik, mami? Agbababawi kasi murot ka ni Marjorie. Diyak makumpasan di kayat nangaramidan. Balasang pailaan. Maaramid nga ti kay kayat na. Ni kayang Bernadette, saan na ka di adamdamagan? Dinamag na kamanin ni Taybigat. Saan mo ka di nga inawagan? Kinasarita ki di Rabi, nga mapagbitlaan. Takas ano, napatpatagsamot na di pa nagbasbasa na ka nagiti libro na. Amumatan, no adda dito'y balay. Libro laeng ti sangsangwan na. Ni Miss Navales ti umawawag. Apay nga ta. Hello? Anya? Kalatan na talimudaw ni Bernadette? Sa dinong ospital kinakaitarayan na. Sige, itamot lang. Mapanag dyan. Oh, Diyos ko. Saan niyo kumabaybay ang ti anak ko? Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, di tayo laing programa tayo, Iloko Love Stories.